Уой зӕрхорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ, йӕ рӕстӕджы афон дӕр та ӕрлӕууыд ӕмӕ та нӕ дзуринӕгтӕ дӕр бабирӕ сты. Уый мӕнӕн чысыл не сты, Юра. Уой зӕрхорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ацы бонӕй йӕхи ацы бонӕн ис йӕхи ахадындзинад истори ӕмӕ нӕ рӕстӕджы дӕр. Зӕгъӕм, нудӕсӕм апрелы бӕрӕг кӕнынц Хъырым, Тамань ӕмӕ Кубань Уӕрӕсеимӕ баиу кӕныны бон. Нысангонд ӕрцыд 2019 азы, фӕлӕ йӕ бындур та ӕстдӕсӕм ӕнусы ис ӕмӕ баст у, ранымад регионтӕ Турчы дӕлбар кӕй уыдысты, уыимӕ. Цӕмӕй Уӕрӕсейӕн йӕ хуссайраг арӕнтӕ хъахъхъӕд уой, уый тыххӕй Османты паддзахадимӕ фӕбыцӕу. Цыбырӕй, туркаг-уӕрӕсейаг хӕст фӕци, Хъырым, Тамань ӕмӕ Кубань Уӕрӕсемӕ кӕй баиу сты, уымӕй. Уӕдӕ цӕуӕм дарддӕр. Уӕрӕсейаг полиграфийы бон бӕрӕг кӕнынц абон, ацы къабазмӕ бар чи дары, уыдон. Чингуытӕ, журналтӕ, газеттӕ, куыстадон ӕмӕ алыхуызон этикеткӕтӕ, открыткӕтӕ чи уадзы, ӕппӕт уыдоны бон у. Ацы хъуыддагӕн йӕ уидӕгтӕ сты раст ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы. 1564 азы мыхуыры рацыд фыццаг чиныг «Апостол уыди йӕ ном», йӕ тексттӕ та баст уыдысты чырыстон динимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ныртӕккӕ мыхуыр кӕнынӕн цы нӕ кусӕнгӕрзтӕ ис, иу ахӕм нӕй. Нырыккон принтертӕ ӕмӕ машинӕтӕн сӕ фадӕттӕ тынг фӕуӕрӕх сты. Ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы чиныгуадзджытӕ кӕд уыдаиккой ӕнхъӕл, ӕмӕ ма раст 3D принтертӕ дӕр фӕзындзӕн. Иудзырдӕй, арфӕ кӕнӕм абон полиграфион куыстмӕ бар чи дары, йе уыдонӕн. Уӕдӕ 1935 азы та нудӕсӕм апрелы сӕвзӕрди спортивон ӕхсӕнад «Спартак». Бындур ын сӕвӕрдта советон спортсмен Николай Старостин. Ам фӕнысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ уый ӕмӕ футболон клуб «Спартак» уӕдмӕ уыди йӕ куыст кодта. Фӕстӕдӕр Николай Старостин ӕрхъуыды кодта футболон клубы ӕмӕ физкультурон ӕхсӕнады нысан, эмблемӕ. Ӕхсӕнады хӕс уыди, куыстуӕтты чи фӕллой кодта, уыцы спортсменты ӕмӕ сын сӕ бинонты физкультурӕмӕ спорты фӕрцы баиу кӕнын. Организаци адӕмы зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыди ӕмӕ дзы афӕдзы ӕмгъуыдмӕ фӕзынди 2000 коллективы. Йӕ ӕнтыстджындӕр спортсментӕ архайдтой раст олимпаг хъӕзтыты дӕр. Уӕдӕ сӕхи иттӕг хорз равдыстой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты. Ӕхсӕнад абон дӕр ма цӕры ӕмӕ кусы, йӕ хистӕртӕй йын цы фарн баззад, уымӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕмбӕлттӕ, уӕдӕ ма мӕнӕ иу ахӕм хъусынгӕнинагыл фӕхӕст стӕм ацы боны хабӕрттӕй. Липецкы кусын райдыдта проект «Тренер» ӕмӕ баст у царды зын уавӕрты чи бахауд ӕмӕ закъоны ныхмӕ чи ацыд, уыцы кӕстӕртимӕ кусынимӕ. Проект сынтысти Адӕмон фронты фӕсивӕдон комитеты хъӕппӕрисӕй. Фӕсивӕдимӕ кусын райдыдтой каратэйы федерацийы уӕнгтӕ. Сӕ цӕст сӕм дардзысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цур цы колледжы, уый студенттӕ. Сывӕллӕттимӕ спортӕй архайдзысты лӕвар. Люда, ацы хъусынгӕнинаг нӕ дарддӕр ныхасыл тынг хорз сбаддзӕн. Уымӕн ӕмӕ абон Адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕн фембӕлд уыди нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ. Ныхӕстӕ кодтой дыууӕ азы куысты бӕрӕггӕнӕнтыл. Ӕмӕ кӕд Липецкы Адӕмон фронты уӕнгтӕ ног проектыл кусын райдыдтой, уӕд мах регионалон хайад та басгуыхт йӕ проект «Народный фронт. Все для победы-йӕ. 730 тоннӕйы фылдӕр гуманитарон ӕххуыс, 16 машинӕйы ӕмӕ ма ӕндӕр хуызы лӕггӕдтӕ. Ахӕм сты йӕ архайды хатдзӕгтӕ 2000 дыккӕгӕм азӕй нырмӕ. Уӕдӕ фӕстейы нӕ баззад йӕ фӕсивӕдон хайад дӕр. Ацы аз дзы кусын райдыдта программӕ социалон проекттыл кусыны скъола. Уыдӕтты ӕмӕ ма организацийы ахадгӕдӕр ӕнтыстытыл дзурӕм Адӕмон фронты регионалон хайады ӕмсӕрдар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны парламенты депутат Цӕгӕраты Русланимӕ. Руслан, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕр уый хорзӕх уӕд. Уӕдӕ нын ныхас цӕмӕй райдыдта, райдыдта ӕмӕ абон уын фембӕлд уыди нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдыстут уым иумӕйаг ныхасы? Ӕртӕккӕ зын уавӕр у Ирыстоны, фӕлӕ уӕлдайдӕр та ӕнӕхъӕн дунейы махмӕ. Ӕмӕ ныхас кодтам фылдӕр, раст зӕгъгӕйӕ, мӕнӕ нӕ фӕсивӕдӕн феххуысыл, уым ис нӕ батальонтӕ дӕр хӕцынц, стӕй фӕндзӕм, фӕндзай стӕм ӕфсад дӕр сӕ тынг бирӕ ис нӕхи адӕм ӕмӕ уыдонӕн ӕххуыс кӕнӕм. Мӕнӕ стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын се ппӕтӕн дӕр, чи бацархайдта, ӕрмӕнӕ загътой, кӕй арвыстам, уый, фӕлӕ уый мах нӕ арвыстам, уый адӕм сымбырд кодтой, мах сӕ иумӕ бабӕттӕм мӕ сӕ бахӕццӕ кӕнӕм. Цӕмӕй чи сӕ дӕтты, чи ххуыс кӕны, уыдонӕн сӕ зӕрдӕ ма хсайа. Ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕрцӕуы ӕмӕ чидӕр цыдӕр ӕххуыс скӕны ӕмӕ нӕ бахӕццӕ вӕййы, кӕдӕм ӕмбӕлы, уырдӕм ӕмӕ мах кусӕм ууыл ӕмӕ се ппӕты дӕр баиу кӕнӕм ӕмӕ кӕмӕн хъӕуы, уыдон куыд бахӕццӕ уой. Ууыл ныхас кодтам нӕ сӕргълӕууӕгимӕ, стӕй ма бирӕ фарстатӕ ис. Мӕскуыйӕ дӕр нӕм ӕрцыди минӕвӕрттӕ нӕ хицауадӕй ӕмӕ иумӕйаг ӕмбырд уыди. Аныхас кодтам фӕстӕмӕ хицӕнӕй дӕр ныхас рацыди, уыди нӕм ӕмбырд нӕхи штабы, ног адӕм дӕр нӕм фӕзынди. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы ивддзинӕдты фӕстӕ ноджы тыхджындӕрӕй архайдзыстӕм. Руслан, бахатыр кӕ, афтӕ зӕгъыс, ног адӕмон фӕзынди, зӕгъгӕ, ӕмӕ уӕ уый цӕмӕн бахъуыди? Уӕ хӕстӕ фӕуӕрӕхдӕр сты ӕви уӕхиуӕттӕй чидӕр ныууагъта, цы куыст кодта, уый? Уыди нӕм хистӕр адӕм дӕр, хъыгагӕн, чидӕртӕ дзы нал иртӕккӕ, стӕй ахӕм, уӕддӕр ахӕм куыст у ӕрыгон фӕсивӕдӕн. Ӕмӕ кӕмӕндӕр йӕ бон нал вӕййы, рӕстӕг дӕр нӕ фаг кӕны, стӕй ӕнӕниздзинад дӕр фӕцуды хатгай. Уӕд фӕзӕгъынц, уемӕ дӕн, ме ххуыс уӕ мӕ сӕрыл кӕм бахъӕуа, уым уӕ фарсмӕ дӕн, ис нӕм ӕртӕккӕ дӕр хистӕр адӕм дӕр, фӕлӕ уӕддӕр сабыргай цард ивы, ног адӕм нӕм ӕрбацыди, хистӕртӕ дӕр иу дӕр иуӕн дӕр сӕ никуы загътам, нал нӕ хъӕут, зӕгъгӕ, нӕ штабы куы нӕ уой, мониторингмӕ куы нӕ цӕуой, уӕддӕр сӕм бадзурӕм, бафӕрсӕм, уыцы хъуыддаджы куыд хуыздӕр бацархайӕм, куыд фӕзӕгъынц, хистӕры зондӕй у рӕдийаг ӕмӕ бафӕрсӕм, куыд хуыздӕр у. Ёй тыххӕй нӕ ног адӕм бахъуыди, стӕй чидӕртӕ ӕндӕр регионтӕм ацыди, чидӕртӕ ӕртӕккӕ паддзахадон куысты кусынц ӕмӕ сӕ не вдӕлы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕм ног адӕм дӕр фӕзынди. Стӕй ног туг куы бацӕуӕд, цыфӕнды хъуыддаджы дӕр хорз у. Ног хъуыдытӕ, ног тыхтӕ. Ног цъылынмӕрзаг вӕййы, нӕ? Ӕрдӕбон скодтам Липецкы фӕсивӕдон хайады тыххӕй нӕ, ӕмӕ уый ныхмӕ мах ӕрӕвӕрдтам нӕхи фӕсивӕды дӕр. Ацы азон ног проект кусын кӕй райдыдта, уый тыххӕй. Цы абоны онг дзы нырма цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ конд ӕрцыди ӕви нырма ууыл раджы у дзурынмӕ? Куыд ӕвдисынц фӕсивӕд сӕхи? Райдтой кусын, цалдӕр проекты ныффыстой, радтой сӕм, булгӕ дӕр ракодтой ӕмӕ алыхуызон проекттӕ экологи дӕр, мӕнӕ патриотикон алыхуызы алырдӕм дӕр кусӕм ӕмӕ нӕм ис специалисттӕ дӕр, чи ххуыс кӕны. Стӕй мӕнӕ Липецкы кой ракодтам, махӕн дӕр нӕ фӕсивӕд мӕнӕ куыддӕр райдта змӕст ӕмӕ ног регионтӕ, уӕд нырма Уӕрӕсейы дӕр нӕма уыдысты, афтӕ нӕ фӕсивӕд цалдӕр мӕйы фӕкуыстой Херсоны дӕр ӕмӕ тынг бацархайдтой. Ӕххуыс кӕнын хъуыди мӕлӕ волонтерты куыст, стӕй Ома хӕлд хӕдзӕрттӕн ӕххуыс кӕнын адӕмӕн. Уыдонӕн стӕй уыцы рӕстӕг бирӕ цыди гуманитарон ӕххуыс. Ӕмӕ Мӕскуыйы ӕрдзырдтой ӕмӕ загътой, ахӕм адӕм нӕ хъӕуы, мӕнӕ нӕ зӕрдӕ кӕмӕ не хсайа, ӕмӕ нӕ гуманитарон ӕххуыс уым куыд нӕ ныппырх уа, фӕлӕ мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ уыцы гуманитарон центртӕ иу сӕрдар уыди махӕн, мӕнӕ ардыгӕй чи ацыди, ахӕм лӕппу. Руслан ӕмӕ Люда, зонут ӕй, ӕддейы цы тыхджын уарынтӕ цӕуы, уый, ӕмӕ нӕ цӕст фӕдарӕм хабӕрттӕм дӕр ӕмӕ мӕнӕ информацион сайттӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй йӕ куыст фӕурӕдта Дзӕуджыхъӕуы аэропорт. Нӕдӕр ӕрвитгӕ кӕны, нӕдӕр исгӕ кӕны хӕдтӕхджытӕ. Ӕмӕ уый ахӕм фӕткмӕ гӕсгӕ кусдзысты, цалынмӕ уавӕр нӕ фӕхуыздӕр уа, уӕдмӕ. Ме кӕд хъуыды кӕнӕм, уӕд абон, стӕй ма райсом дӕр ӕмӕ иннӕ бон дӕр нӕ республикӕйы зӕрдӕ вӕрынц тыхджын къӕвдатӕ рацӕуынӕй, их дӕр зӕгъынц уардзӕн, стӕй, дам, кӕндзӕн тыхдымгӕ. Уымӕ гӕсгӕ, Руслан, ахӕм уавӕрты ахӕм уавӕртӕ мах республикӕйы арӕх ӕрцӕуы, уый дӕхӕдӕг дӕр зоныс, ӕмӕ тынг арӕх сымах дӕр уыцы хъуыддӕгты арф бахизут. Зӕгъӕм, фыдбылызтӕ куы рцӕуы ӕрдзон фыдбылызтӕ, тыхджын уарынтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уӕд сымах вӕййут фыццӕгты хсӕн сӕ фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнынӕн ирвӕзынгӕнджыты фӕстӕ зӕгъын. Фӕлӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ нӕ ӕрдзон фыдбылызтӕ цыма ницӕуыл ахуыр кӕнынц, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕмӕ та Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй иуӕй-иутӕ фӕцӕйныгъуылынц доны. Абон Хуыцау бахизӕд ӕмӕ та афтӕ рцӕуа, фӕлӕ ӕппын уыцы хъуыддагӕн сымахырдыгӕй размӕ ӕнкъуысӕн нӕй, цы бакӕнӕн и? Уыцы хъуыддагыл дӕр кусӕм, стӕй ӕртӕккӕ нӕ афтид мах нӕ, фӕлӕ паддзахад бирӕтӕ сарӕзтой ӕмӕ ныл уыцы тыхстдзинӕдтӕ къаддӕр цӕуой. Ис сыл, вӕййы сыл бакусӕн ӕмӕ кӕмдӕр рагацау цыдӕр хъуыддӕгтӕ куы скӕнӕм, уӕд йӕ бон уымӕ ма рцӕуа, ӕви йӕ зын уа къаддӕр. Ууыл кусӕм, мӕнӕ хӕрзрӕджы уыдыстӕм Нарты хъӕу, уым цыдӕр куыстытӕ кӕнынц, дон сыгъдӕг кӕнынц, фӕлӕ адӕмӕн дӕр бынтон сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, махмӕ дӕр цыдӕр фарстатӕ уыди проектмӕ, уый тыххӕй мӕ иуӕй йӕ сыгъдӕг кӕнынц, мӕ хъуамӕ хуыздӕр уа, фӕлӕ иннӕрдӕм та донӕн йӕ цыд аивтой. Ӕмӕ адӕм зӕгъынц, афтӕ куы баззайа, уӕд хъӕу хъӕумӕ скӕлдзӕни. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕм тынг нӕ цӕст дарӕм, стӕй мӕнӕ хӕрзрӕджы нӕм парламенты ӕмбырд уыдис, дон, доны сыгъдӕгдзинадмӕ чи кӕсы, уыдонимӕ. Ӕмӕ ныхас кодтам, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы Терк куыд цӕуы, афтид Терк нӕ, фӕлӕ нӕм ис цыппар доны, кӕцытӕ цӕуынц афтид Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма иннӕ регионты дӕр. Ӕмӕ уыдон хуымӕтӕджы сӕм бацӕуын ӕмӕ уым куыстытӕ кӕнын. Хъуамӕ рагацау скӕной проект, Мӕскуы дӕр сын бар радта. Ӕмӕ ууыл ныхас кодтам, цӕмӕй сӕ тагъд рӕстӕджы бацӕттӕ кӕной. Фарстатӕ дзы бирӕ, фӕлӕ сӕ куыд ныссыгъдӕг кӕной, уый тыххӕй ӕмӕ ерӕй уынӕм Терк, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ иннӕ регионтӕ куыд уым, афтӕ нӕ цӕуы нӕ дон, Ӕмӕ уӕлӕмӕ куы цӕуа, афтӕ цӕугӕ дӕр тагъд акӕндзӕн, фӕлӕ уӕддӕр астӕуӕй сыгъдӕг куы нӕ уа ӕмӕ дзы бӕлӕстӕ куы зайа, уӕд уый фӕстӕ тӕссаг у. Ахӕм хъуыддаг нӕм ис Алагиры дӕр, уым дӕр тӕккӕ экологийы министрадимӕ ныхас кӕнӕм, уый тыххӕй ма дзы гыццыл цӕугӕдон. Фӕлӕ куы раивылы, уӕд скӕлы. Ӕмӕ уый фӕстӕ хатт тынг раджы сыгъдӕг кодтой, ӕртӕккӕ дзы бӕлӕстӕ зади, ме рдыккаг аз ууыл кусӕм. Ну, нӕ ныфс дарӕм, мӕнӕн ацы къӕвдатӕ кӕд аирвӕзиккой, фӕлӕ тагъд рӕстӕджы кӕй ныссыгъдӕг кӕндзысты, уымӕ хъӕуы рагацау кӕсын. Уый тыххӕй ме фӕзонӕм, фӕлӕ йыл афойнадыл нӕ кусӕм. Ӕмӕ уый бынтон хорз нӕу, уый, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъӕуы кусын ууыл, ӕмӕ къаддӕр уой уыцы ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ. Ну та мӕнӕ Юросӕй кой кодта, къӕвдатӕ кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыдонӕй сымахмӕ гӕсгӕ уыцы къуылымпыдзинӕдтӕ къаддӕр кӕнынц, ӕви ӕппындӕр нӕ ивы уыцы хъуыддаг мӕнӕ горӕтонгтӕ куы ацӕуой? Уыдон къаддӕр кӕнынц, уый тыххӕй мӕ цалдӕр азы размӕ фыццагыл куы райдыдтам кусын, уӕд сӕ фылдӕр уыдысты цъыфӕй ӕмӕ змисӕй йедзаг. Мӕ нӕ уыди сӕм дон дзы уӕвгӕ дӕр нӕ цыди, уый фӕстӕ сӕ ныссыгъдӕг кодтой ӕмӕ сӕ хатгай мӕхӕдӕг кастӕн ӕмӕ Кӕрӕй-кӕронмӕ мӕнӕ дзы ӕнгуылдзӕвӕрӕн кӕм нӕ уыди, уый бынмӕ метрмӕ ӕрдӕг ныссыгъдӕг кодтой. Мӕ сыгъдӕг код бирӕ хуыздӕр кусынц. Стӕй дзы кӕцыдӕртӕ кӕронмӕ конд нӕ уыдысты. Ӕрмӕ Викалинӕ-иу куы байдзаг донӕй, уӕд уым кӕронмӕ конд уым дарддӕр ис дзы ацӕуӕнӕн, фӕлӕ уым уыди хгӕд. Уый дӕр скодтой, стӕй мӕнӕ проспект реконструкци кодтой, уым дӕр сӕ ныссыгъдӕг кодтой. Ис ма дзы нырма куыст, ма дзы кӕмдӕрты бӕстон бакусын хъӕуы. Фӕлӕ уыдонӕн ӕз ӕй куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ цӕттӕ проект нӕ уыди. Мӕ ныртӕккӕ кусынц, кӕцы кӕм сты, цы къӕпхӕныл, уый сбӕлвырд кӕндзыстӕм тагъд рӕстӕджы. Уый тыххӕй ма нӕ республикӕйы сӕрдар куыд загъта, уый Мӕскуыйы ныхас кодта ӕмӕ йын загътой, о, зӕгъут, цас уӕ хъӕуы, проект раттут, мӕ уын ратдзыстӕм ӕхца. Раздӕр-иу афтӕ дзырдтой, уыйбӕрц ӕхца дзы хъӕумӕ нӕм нӕй, нӕй, нӕй. Мӕ сын афтӕ зӕгъы, ӕз баныхас кодтон, раттут проект. Ӕмӕ нӕм цӕттӕ проект та нӕ уыди. Ӕмӕ ныртӕккӕ куыст цӕуы, ӕмӕ нӕ ныфс дарӕм, ӕмӕ тагъд рӕстӕджы сцӕттӕ уыдзӕн. Стӕй зонӕм, ӕмӕ иууылдӕр цалдӕр бынаты дзы вӕййы йӕ тӕккӕ къуылымпыдзинӕдтӕ. Мӕнӕ Марковы уынг, стӕй ма цалдӕр раны. Ӕмӕ уыдон цы скӕной, зонгӕ кӕнынц, фӕлӕ хъыгагӕн нӕма уайы. Фӕлӕ уӕддӕр ыл куыст цӕуы, мӕнӕ горӕтӕн йӕ зӕронддӕр хай, уым дӕр бирӕ куыст скодтой, фӕхуыздӕр и, бынтон кӕронмӕ конд нӕма у. Уӕд иугӕр фӕндӕгты кой скодтам, уӕд иннӕ хъуыддаг та фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныны хъуыддаг, уымӕ дӕр адӕмон фронт йӕ цӕст дары, уый зонӕм. Сымахмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ мӕнӕ афтӕ зӕгъӕн кӕмӕн нал и, нал и аиргъӕвӕн, ӕнӕмӕнгӕй дзы хъӕуы бакусын, кӕцы фӕндӕгты хӕйттӕ сты? Ӕнӕхъӕн республикӕ кусын уӕд. Нырма дзы бирӕ ахӕмтӕ, хъыгагӕн, раст зӕгъгӕ, стырдӕр уынгтӕ чи сты, уыдонӕн сӕ фылдӕр скодтой, фӕлӕ нӕм уӕддӕр бирӕ мӕнӕ Суворовский уынг, Курский, уыцы хай чи у, зӕронд хай уым бирӕ ахӕм уынгтӕ, стӕй мӕнӕ бамырдыгӕй дӕр уӕдӕ хъӕутӕ куы райсӕм, къаддӕр горӕттӕ, уым дӕр бирӕ куысти нырма. Фӕлӕ мӕ ацы хъуыддаджы ма иу фӕнды зӕгъын, фӕндаг куы фӕкӕнӕм, уӕд уӕддӕр мӕнӕ иумӕ кӕрӕдзиуыл баст не сты. Нӕ. чи архайы, уыдон, уый тыххӕй ма дзы зӕххы бын бирӕ цӕуы, хӕтӕлтӕ дӕр дзы цӕуы, телефон, интернет, газ, дон, дуне цыдӕртӕ. Мӕ уыдон иумӕйагӕй кӕрӕдзиу куы нӕ сбӕттӕм, уӕд дзы ницы рауайдзӕн. Уый тыххӕй мӕ фӕндаг скӕнӕм ӕмӕ та ӕртӕ боны фӕстӕ хъуамӕ скъахой. Кӕсӕм мӕнӕ фӕстаг, ӕвӕццӕгӕн, иу фондз азы, авд азӕй фылдӕр цы уынгтӕ скодтой, мӕнӕ гарантийыл чи сты, уыдонмӕ иу ӕви дыууӕ хатты йеддӕмӕ нӕ уыди, афтӕ ӕмӕ нӕ фехӕлди. Уый дӕр куы сӕ фехӕлдтой, уӕд конд ӕрцыдысты. Фӕлӕ сӕ дзӕбӕх куы ркӕсӕм, уӕд сӕ мӕнӕ куы скъахынц, уӕд сӕ фӕстӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ никуал скӕнынц. Ӕмӕ иу тигъ вӕййы ме цыппар къахты скӕнынц. Ӕмӕ уый раст нӕу, уый тыххӕй ӕмӕ фӕлӕ куыд сты, ам сӕ иу ран горӕт кӕны, ам сӕ хъӕу аразы, ӕмӕ хӕтӕлтӕ та ӕндӕр кӕйдӕр сты. Ӕмӕ уыдон иумӕ рагацау куы нӕ баныхас кӕной, уӕд хабар размӕ нӕ цӕуы. Иууылдӕр зон хӕдзары исты куы аразон, уӕд мӕ зӕронд хӕтӕлтыл нӕ сӕвӕрдзынӕн ног асфальт дӕр, плиткӕ дӕр. Ам та афтӕ рауайы ӕмӕ уыдон зӕгъынц, махмӕ ӕхца нӕй, сымахмӕ асфальтӕн ӕхца ис, махмӕ та хӕтӕлтӕ ивӕн ӕхца нӕй. Кӕнӕ та нӕ пълан уый фыст нӕ уыди? Кӕннод афтӕ дӕр вӕййы ӕмӕ Ерман ӕртӕккӕ нӕм ног регионалон оператор ис, донимӕ чи архайы, уый. Ӕмӕ ӕртӕккӕ Мӕскуы дӕтты хца. Мӕ дзы хатгай афтӕ рауайы, ӕмӕ мӕнӕ раджы цы фӕндӕгтӕ скодтой, уыдон та ногӕй скодтой. Ӕмӕ уӕд та хъуамӕ конд цӕуой афтӕ, ӕмӕ куыд уыди раздӕр, афтӕ скӕной. Мӕнӕ зӕгъдзынӕн, Алагиры уыди ахӕм хъуыддаг, Къостайы уынг, Ленины уынг, ӕмӕ раджы конд ӕрцыдис асфальт. Мой фӕстӕ хӕтӕлтӕ куы ивтой, нӕ хъӕуы, уыдон иууылдӕр баивын хъӕуы, рагӕй нӕ уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, дӕсмӕ дыууиссӕдз азӕй фылдӕр ивд. Фӕлӕ сӕ куы ивтой, уӕд хца нӕ сӕвӕрдтой, цӕмӕй сӕ фӕстӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ слӕгъз кӕной. Мӕ ныр район ӕртӕ азы уый кой йеддӕмӕ ницы кӕны, ӕмӕ сӕ ныр дӕр кӕронмӕ нӕма скодтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр бынтон хорз нӕу. Люда, ногӕй та фӕндӕгты кой кӕд скодтай, уӕд та фӕндӕгтӕм тыххӕй дӕр ма иу хъусынгӕнинаг, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн баст у, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ афтӕ у, ӕрдзон уавӕртимӕ ӕцӕг ацы хатт баст у, зӕй кӕй рацыди Гуырдзыстоны уыцы хабаримӕ, уымӕ гӕсгӕ Арвыкомы фӕндаг у ӕхгӕд, абон ӕфтӕ сахат ӕмӕ 45 минутӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй йӕ нӕ байгом кӕндзысты, цалынмӕ уымӕн сӕрмагонд уынаффӕ нӕ уа, уӕдмӕ. Ӕхгӕд у хӕдтулгӕты алы хуызтӕн дӕр, нӕй йыл цӕуӕн иу ныхасӕй, цӕуинаг чи у, йӕ зӕрдыл дарӕд. Фӕлӕ, Руслан, фӕстаг бонты цы уавӕр сӕвзӕрди Дзӕуджыхъӕуы бырондӕттимӕ баст, уый дын мӕн амонын нӕ хъӕуы. Уыди ахӕм ныхӕстӕ, ӕмӕ мӕнӕ уавӕр фӕнывыл кӕн, зӕгъгӕ, бырон чи ласы горӕтӕй, уыдонырдыгӕй дӕр, фӕлӕ бонизӕрмӕ интернеты чи бады, уыдон уӕддӕр уыцы къамтӕ равдисынц, уавӕр кӕй нӕма фӕрогдӕр ӕмӕ фӕрогдӕр кӕнынмӕ дӕр кӕй нӕма хъавы, уый тыххӕй. Сымах уыцы хъуыддагмӕ ӕркастыстут ӕмӕ кӕд ӕркастыстут, уӕд цы федтат, кӕд ӕй бынырдыгӕй басгӕрстат ӕмӕ йын йӕ бындур федтат, уӕд? Куыстыл цӕуы ӕртӕккӕ, ну, хъыгагӕн, зонын ӕмӕ иууылдӕр мӕнӕ миграцион политикӕ чи у, уый уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн бынтон хорз нӕ куыста. Ӕртӕккӕ ивынц сабыргай, фӕлӕ афтӕ рауади ӕмӕ дзы кӕцыдӕр адӕмӕн, ӕвӕццӕгӕн, бар нӕ уыди Уӕрӕсейы цӕрынмӕ кусын, фӕлӕ уӕддӕр куыстой. Мӕ ныр сабыргай куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕнын куы райдыдтой, сӕ чидӕртӕ чи цӕугӕ кодта, чи цымӕ иугуыцыл уый тыххӕй дӕр фӕцудыдта. Цӕуы йыл куыст, афтӕ зӕгъон, ӕмӕ мӕнӕ бынтон ацӕуын нал и, афтӕ нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр иугуыцыл фӕцудыдта, кусынц ыл, уый размӕ парламенты дӕр ныхас уыди, куыст цӕуы, адӕм дӕр агурынц, куыстмӕ дӕр сӕ чидӕртӕ хъӕуы мӕ мӕ ныфс дарын, мӕ тагъд рӕстӕджы схорз. Стай минӕй сын фылдӕр зӕрдӕ вӕрынц, фӕлӕ ӕз ном мӕхӕдӕг кӕй бакастӕн, уыцы хъусынгӕнинӕгтӕм гӕсгӕ ӕз дам ахӕм адӕймаджы дӕр нӕ зонын, иунӕг ахӕм адӕймаджы нӕ зонын Цӕгат Ирыстоны, дам, стай минмӕ чи нӕ бацӕуа куыстмӕ, кӕд не ууӕндынц. Мӕ кӕд нӕма фехъуыстой? Стай мины Фехъуыстой. Ӕз дӕр ууыл хъуыды кодтон. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ бон у ам Ирыстоны ссарын. Ӕмӕ йӕ загътой, ӕмӕ фендзыстӕм, мӕнӕ ног къуыри дӕр хъуамӕ бӕлвырдгонд уа, уый тыххӕй ӕмӕ арӕх афтӕ вӕййы, мӕнӕ куысты бынӕттӕ кой чи кӕны, комитет, уыдон фӕзӕгъынц, мӕнӕн ам ис куысты бынат, мӕ дзы 15 мины, 20 мины, фондз ӕмӕ ссӕдз, мӕ уыцы. куыстуӕттӕм нӕ фӕцӕуынц, уӕлдайдӕр та фыццаг рӕстӕг. Фӕлӕ 80 000 уый бынтон ӕндӕр хъуыддаг у. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы мыздыл ис ссарӕн адӕм. Иугӕр брондӕтты кой скодтам нӕ, уӕд Руслан зонӕм ӕй, уӕ цӕст дарут уымӕ дӕр. Мӕнӕ нӕ закъонӕй цы брондӕттӕ ӕмӕ цы брӕтты уобӕуттӕ сывзӕры уыдоныл ӕфснайӕм сӕ республикӕйы, кусӕм сыл, ӕппынкъаддӕр нӕ кӕнынц? Къаддӕр кӕнынц, къаддӕр кӕнынц, фӕлӕ дзы нӕхицӕй тынг бирӕ кӕнгӕ у. Еродон иууылдӕр нӕхӕдӕг скӕнӕм. Ничи нӕм ӕрбацӕуы, нӕ сыхӕгтӕй дӕр туристты кой дӕр дзы нӕй. Уый тыххӕй ма ахӕм бынӕтты вӕййынц, ӕмӕ уырдӕм турист йӕхӕдӕг фӕндаг никуы ссардзӕни, стӕй туристтӕ фылдӕр кӕм сты, уым уӕддӕр куыст цӕуы. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл ӕхцахъуаг дӕр у, стӕм, уый тыххӕй мӕ йӕ мӕнӕ брондон куы вӕрай, уӕд ын хъуамӕ йӕ бын куыд ӕмбӕлы, афтӕ бетон скӕнай, хъуамӕ уӕле дӕр ӕхгӕд уа, йӕ алыварс дӕр хъуамӕ ӕхгӕд уа, цӕмӕй фос дӕр ма бацой, дымгӕ дӕр ӕй ма хӕсса ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, афтӕ кӕд Дзӕуджыхъӕуы фылдӕр и, уӕд районты, стӕй хохы ахӕм бынӕттӕ ис къаддӕр. Ууыл кусын хъӕуы, ууыл дӕр архайӕм, ацы аз дӕр нын зӕрдӕ вӕрынц, цасдӕр дзы скӕндзысты. Фӕлӕ уӕддӕр нӕхицӕй тынг бирӕ кӕнгӕ у. Йӕ ахӕм бынӕттӕ вӕййы, ӕмӕ мӕхӕдӕг ацӕуын, фенын, сыгъдӕг у. Ууыл рацыди афӕдзырдӕг, ме байдзаг кӕнынц брӕттӕй, ӕмӕ та фӕстӕ мах хъӕухицауадмӕ ныффыссӕм, мӕ та ӕрбацӕуынц, мӕ та бафснайынц, мӕ та цалдӕр мӕй фӕстӕ ногӕй ӕрмӕны барӕй уырдӕм дӕ брӕттӕ аласмӕ сӕ калой, нӕ зоны, уыдонмӕ куыд дзургӕ у. Фӕлӕ загътон сын уый размӕ дӕр цалдӕр хатты, кӕд афтӕ кӕнӕм, уӕд дзы сӕвӕрӕм камерӕтӕ, ма сӕм кӕсӕм. Стӕй штрафтӕм ӕмӕ гӕсгӕ хъӕуы скӕнын бирӕ фылдӕр. Ермана афтӕ куы уаид, дӕ брӕттӕ кӕдӕм аппарай, уый нӕй, уӕд уый иу хъуыддаг у. Фӕлӕ ис ахӕм фадат, ис цыдӕр уавӕртӕ, стӕй мӕнӕ йӕ хӕдзар исчи цалцӕг кӕны ӕви кусы, ӕмӕ йын мӕнӕ амбырд и, уӕддӕр ис бацӕуын, бафидын, ӕмӕ дӕм хӕдтулгӕ дӕр барвитдзысты, ме аласдзысты. Аслам, ӕвӕццӕгӕн, нӕу, фӕлӕ уӕддӕр 3-5 мины бафидыны бӕсты ацу мӕ уынгты ӕмӕ быдырты дӕ брӕттӕ кал, уый мӕ гӕсгӕ раст нӕу. О, ӕвӕццӕгӕн, кӕмӕдӕр ӕхцанӕвӕй, фӕлӕ иугӕр дӕ хӕдзар аразыс, уӕд уыцы 3-5 мины ссарӕн, ӕвӕццӕгӕн, ис. Уыдон дӕр банымаймӕ сӕ, уӕдӕ куыд хъуамӕ ды дӕ хӕдзар рӕсугъд кӕныс, мӕ йӕ кӕйдӕр дуар ма кал ӕви ӕрдзы хъӕбысы, уый ӕппындӕр... Ныртӕккӕ цас у мӕн ивар, Руслан? Нау, бирӕ, бирӕ не сты. Бронӕн йӕхицӕй зына асламдӕр нӕ? Мӕнӕ махӕн уынджы фыст уыди 500 кӕнӕ 1000 сомы. Уымӕн нау бирӕ, ӕз дӕр уый тыххӕй зӕгъын. Уый та хъуамӕ уа дзӕвгар, цӕмӕй адӕймаг фондз хатты ахъуыды кӕна. Ну, куыд ӕй калыс, мӕ уый мӕ сӕр нӕ фӕхсы. Стӕй ма арӕх афтӕ вӕййы, ӕмӕ искуы баулӕфынц адӕм, мӕ сӕ дзӕкъулы сӕмбырд кӕнынц, ӕмӕ дзӕкъул уымӕ аппар. Дзӕкъул дӕр ма йӕ сӕмбырд кӕнынц, рӕсугъдмӕ йӕ сбӕттынц, фӕлӕ йӕ фӕстӕ уымӕ аппар. Уый та мӕм бынтон диссаг. Уӕлмӕ уырдӕм ӕнӕхӕдтулгӕ бацӕуын ницы хуызти. Ме мӕ куыд йӕ аппарын? Хатгай йӕ мӕ сӕр нӕ фӕхсы, мӕнӕ зон. Ну, ууыл иу цасдӕр цӕуы, мӕнӕ Тибы уыдыстӕм ӕмӕ заманай бынат дзы, дон, суар, ӕмӕ ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ бырӕттӕ куы федтон, Оджанерӕй куыд у, ӕмӕ иу голлаг уӕд раластам дон ӕмӕ цыппар та бырӕттӕ. Ӕмӕ иууылдӕр уыди мӕнӕ ӕмбырдгонд. Цӕугӕ та скодтат фондз голлаг дон ӕрӕмбырд кӕнынмӕ? О, дон бирӕ нӕм уыди голлаг. Фӕлӕ растдӕр кӕй куы зӕгъон, мӕнӕ фӕстаг цалдӕр азы афтӕ нал вӕййы. Кӕсынц ӕм, ӕфснайынц, ӕвӕццӕгӕн, адӕм дӕр гыццыл фӕзондджындӕр сты, фӕлӕ йӕм кӕй зилынц, уый бӕрӕг у. Фӕлӕ афтӕ дӕр хъуыды кӕнын бацыдыстӕм иу голлаг ныхмӕ цыппармӕ брӕтты раластам. Ӕмӕ сӕ ӕмбырд дӕр акодтам ӕнӕ дыууӕ минутмӕ. Цӕттӕ уыдысты афтӕ. Дзӕкъулты куыд уыдысты, афтӕ ӕмбырд кодтам ӕмӕ сӕ раластам. Ӕмӕ сӕ кӕд дзӕкъулты стыхтой, ма сӕм та цы Нӕ зонын, уый дӕр не мбарын. Гӕнӕн Русланы ма адӕмон фронтӕн бон нӕу сахадын, цӕмӕй мӕнӕ уыцы брӕтты ма калой ивар кӕныны хъуыддаджы, фӕлӕ зӕгъӕм, парламенты, мӕнӕ афтӕ зӕгъыс, ивар фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы. Цы хос ма ис ӕрхъуыды кӕнӕн, цӕмӕй уыцы хъуыддӕгтӕ цӕуой къаддӕр? Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы камерӕтӕ сӕвӕрын, ӕндӕр ницы. Зонӕм ӕй, ӕмӕ бырӕттӕ дӕр калынц сӕ фылдӕр уыцы иу ран. Уыцы иу ран сӕ калынц, иу хатт иннӕмӕ, уым хъӕуы алы ран дӕр вӕрын камерӕтӕ. Уадзынмӕ сӕ фхӕрой, ӕндӕр нӕ зонын. Ӕнӕуи та хъуамӕ уа бар, мӕнӕ бацу, ӕз ма цы скӕнин, уый дӕхи куы фӕнда, уӕд ӕй балас дӕ бырӕттӕ, ӕмӕ уым бафид мӕ. Ӕртӕккӕ Хъыгагӕн, уыимӕ дӕр цыдӕр къуылымпыдзинад и, тыххӕй ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уыдон ӕрбарвитой хӕдтулгӕ ӕмӕ ма йын цыдӕр экспертизӕ дӕр хъӕуы. Ӕмӕ ууыл адӕм фӕтыхсынц. Уый тыххӕй ӕмӕ раздӕр кӕд уыди мӕнӕ 300-ӕй бафид, ӕмӕ уым уырдӕм бӕлас ма кал, уӕд дзы ӕртӕккӕ ахӕм бар нӕй. Хъуамӕ дӕм уыдон ӕрбацой, стӕй ма йын сӕхӕдӕг ӕцӕн экспертизӕ дӕр фӕкӕнынц, уый дӕр ма иу ӕртӕ аргъ у, ӕмӕ иууылдӕр бакусынмӕ мӕ гӕсгӕ хъӕуы, уый тыххӕй мӕ уӕддӕр хъуамӕ адӕмӕн дӕр зын ма уа. Зын ма уа, ӕрмӕ фӕнды акалын, уӕд хъуамӕ мын бар уа, бафид, куыд ӕмбӕл, афтӕ ӕмӕ акал. Стӕй мӕнӕ уӕддӕр мӕнӕ арӕзты фӕстӕ цы бырӕттӕ баззайы, уыдонӕн ӕртӕккӕ кусӕм ууыл ӕмӕ районты дӕр, цӕмӕй скӕнӕм бынӕттӕ, кӕм цӕуа скӕнын, уымӕй змис дӕр, се фсӕйнаг хицӕнӕй, ууыл дӕр кусӕм, регионалон оператор дӕр загъта, оборудовани сӕм ис, ӕмӕ загътой, мӕнӕн бынӕттӕ скӕнут, уым сӕвӕрдзыстӕм оборудовани, мӕ уырдӕм ласдзыстӕм. Ӕмӕ ма уый сыгъдӕгдзинадӕй уӕлдай ма пайда дӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй ма уый дарддӕр цыдӕр хъуыддӕгты спайда кӕнӕн ис. Мӕнӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абон ма уыдзӕни Алагиры сӕрдар дӕр. Ӕмӕ ма уый дӕр афӕрсут уыцы хабар куыд, уый тыххӕй мӕ фыццаг нӕ фӕнды уырдгӕй райдайын. Руслан, мӕнӕ дӕм цалынмӕ Алагирмӕ нӕма бахӕццӕ стӕм, цалынмӕ уыдон рӕстӕг нӕма ӕрцыд, уӕдмӕ, стӕй цалынмӕ нӕхи рӕстӕг нӕма фӕцыд. Кӕсын дӕм, мӕ дыл иуырдыгӕй фысти Народный фронт, зӕгъгӕ, адӕмон фронт, иннӕрдыгӕй дыл Путины командӕ. Стӕй Цӕгӕраты Руслан у парламенты депутат ӕмӕ адӕмон фронты минӕвар. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, адӕм фылдӕр кӕцы Цӕгӕраты Русланыл ӕууӕндынц? Ӕнӕзон, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ адих кӕнӕн нӕй, фӕлӕ мӕ мӕхицӕй не ппӕлын, фӕлӕ мӕ фӕнды иу хъуыддаг зӕгъын афтӕ. Мӕнӕ ацы аз йӕ фыццаг ӕртӕмӕй рацыди, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон фронт ӕртӕккӕ рейтингы Уӕрӕсейы стӕм цыппӕрӕм бынаты. Уӕле ранымайгӕйӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ алыварс чиимӕ кӕимӕ кусӕм, сымах дӕр цӕуылдӕр зонут, ӕвӕццӕгӕн, бынтон ӕвзӕр нӕ кусӕм, мӕныл адӕм дӕр цӕмӕдӕр ӕууӕндынц. Мӕнӕ ӕртӕккӕ ахӕм хатдзӕгтӕн скодтой, Мӕскуыйӕ ӕрцыдысты, нӕ хицауад мӕн уыцы хорз хъуыддаг загътой ӕмӕ бузныг зӕгъын се ппӕтӕн дӕр, нӕ алыварс чи ӕмӕ иумӕйагӕй немӕ чи архайы, уый афтид адӕмон фронты минӕвӕрттӕ не сты, фӕлӕ нӕ адӕм иууылдӕр. Уый тыххӕй ма афтӕ вӕййы, мӕнӕн хатгай искуыцӕй хъӕуӕй ӕрбадзурынц, исты сылгоймаг ӕрбадзуры ацӕргӕ мӕ фӕзӕгъы, мӕнӕ ам цыдӕр куыстытӕ цӕуы мӕ сӕ раст нӕ кӕнынц мӕ ма сӕм ӕркӕсут. Мӕ сӕ ӕрцӕуы мӕ сын ӕй фӕзӕгъӕм, ме баивынц мӕ хуыздӕр кусын райдайынц, уый та мӕм бынтон диссаг кӕсы. Уый йӕ зоны, фӕлӕ йӕ чидӕртӕ та нӕ зыдта. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, афтӕ иумӕйагӕй куы архайӕм, стӕй нӕ цӕст куы дарӕм, мӕнӕ ай цыфӕнды дӕр кӕнӕнт, цӕстӕй ма кӕсӕм, фӕлӕ мӕнӕ куыд хуыздӕр уыдзӕн. Иууыл кусӕм, иууылдӕр уӕд нӕ цард хуыздӕрмӕ цӕудзӕн. Руслан, адӕмон фронты ӕппӕты хуыздӕр проект сымахмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны? Мӕнмӕ гӕсгӕ иууылдӕр хорз сты, фӕлӕ мӕ ныртӕккӕ уӕлахиздзинадӕн цы кӕнӕм, иууылдӕр иумӕйагӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ уымӕй нӕм ахсджиагӕй дӕр ницы и. Хорз. Руслан, стыр бузныг абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн. Кӕд дӕ къӕвда нӕ ӕййафа, Руслан, уӕд дӕ фӕндараст кӕнӕм. Бузныг та дын кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Мах та фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Адӕймаджы зӕрдӕ кӕддӕриддӕр ӕмхиц уыди сгуыхтдзинӕдтӕ ракӕнынмӕ, цӕмӕй йын йӕ хъуыддӕгтӕн фӕуа аргъгӕнӕг ӕмӕ ӕмдзӕгъдгӕнӕг. Афтӕ Эйфелы мӕсыгмӕ схизыны рекорд сног кодта французаг спортсменкӕ Анук Гарнье. 110 метры бӕрзӕндмӕ схызти 18 минутмӕ. Спортсменкӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый уыди йӕ рагон бӕллиц ӕмӕ йӕ цӕмӕй сӕххӕст кӕна, уый тыххӕй йӕхи цӕттӕ кодта афӕдз. Йӕ размӕ ма нысан сӕвӕрдта ӕвзӕр низимӕ тох кӕныны лигӕмӕ ӕхцайы фӕкӕсын. Анук Гарниен рынчын у йӕ мад ӕмӕ йын ахсджиаг уыд организацийӕн ӕхца раттын. Бафыдӕбон кодтон, фӕлӕ низ сдзӕбӕх кӕнынӕн мадзӕлттӕ ссарынӕн ӕхца раттынӕй баххуыс кодтон адӕмӕн, загъта спортсменкӕ. Арвы бын фестын чи нӕ тӕрсы, уыдон чысыл не сты. Иутӕ Анук Гарнейау бӕрзонд мӕсыгмӕ схизынц, иннӕтӕ та хӕдтӕхӕгӕй парашютимӕ рагӕпп кӕнынц, фӕлӕ цыфӕнды хъуыддаджы дӕр сӕ уд сӕ къухты хӕссинаг кӕй фӕвӕййы, уый сӕм ӕрӕджиау бахъары. Ахӕм ӕмбисонд ӕрцыд мӕнӕ ацы нӕлгоймагыл парашютимӕ рагӕпп кодта, фӕлӕ бӕндӕнтӕ дымгӕмӕ кӕрӕдзиуыл атыхстысты ӕмӕ кӕттагӕн йӕ бон байгом кӕнын нӕ баци. Спортсмен зӕхмӕ дурау хауын райдыдта. Бынӕй йӕм чи каст, уыдон дызӕрдыг нал кодтой, мӕлӕтӕй йын аирвӕзӕн кӕй нал и, ууыл. Дзуӕрттӕ ӕфтауынмӕ йыл фесты, фыртӕссӕй дзы чидӕртӕ хъыллист дӕр кодта, фӕлӕ парашютистӕн йӕ хуыцауы хай ӕххуыс кодта, ӕмӕ ма зӕхмӕ чысыл куы баззад, уӕд йӕ парашют фегом. Уыцы бон нӕлгоймагӕн уыди йӕ дыккаг гуырӕнбон. Люда, кӕддӕрты дӕ цыма парашютимӕ гӕпп кӕнын фӕндыд, афтӕ дӕр фехъуыстон, дӕ ныфс ма бахӕссис? Цӕуылнӕ, фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ, уыцы цаумӕ хъуамӕ мӕхи дзӕбӕх бацӕттӕ кӕнон. Цыбыр ныхасӕй дӕ туг цӕмӕй ӕркуса, уый дӕ нӕ фӕнды, нӕ? Нӕ рхъуыды митӕ мӕ кӕнын нӕ фӕнды, фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ, туг ӕркусдзӕн, цӕттӕгондӕй куы ргӕпп кӕнон, уӕддӕр. Уӕдӕ йӕ сабыр цардӕй чи схъыг, уыдонӕн сӕ нервытӕ хъыдзы кӕнынӕн хорз фӕрӕз а дыууӕ боны фӕзындзӕн Куырттаты комы. Ам рӕхджы байгом уыдзӕн, Ирыстоны ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм зиплайн. Ӕмӕ мӕм мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, цыма йӕм адӕм рады лӕудзысты. Юра, раст зӕгъгӕйӕ, ахӕм ӕнахуыр дзырд адӕмӕн куы нӕ бамбарын кӕнӕм, ӕз дӕр раздӕр мӕхӕдӕг нӕ зыдтон, уӕд рады лӕууӕг цыма нӕ фендзыстӕм, афтӕ мӕм кӕсы. Зиплайн та у ӕфсӕн бӕндӕныл адӕймаг йӕхи уӕзы фӕрцы бӕрзонддӕр ранӕй ныллӕгдӕрмӕ кӕуыл ӕрцӕуы, ахӕм хиирхӕфсӕн. Туристтӕн уарзондӕр цы хӕххон рӕттӕ сты, уымӕй арӕх и фенӕн. Зӕгъӕм, ӕппӕты даргъдӕр зиплайны Иугонд Араббаг Эмиратты у 2830 метры. Нӕ рад ӕрхӕццӕ ныр махӕн дӕр. Зиплайн сарӕзтой Ирыстоны ӕмӕ, куыд загътам, афтӕмӕй йӕ фыццаг уӕндон ӕмӕ ныфсхастытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Цас бирӕ разындзысты, кӕмӕн дзы ис йӕхи аирхӕфсӕн, стӕй йӕм хӕстӕг хъуамӕ чи ма цӕуа, уыдӕттӕ базондзыстӕм нӕ уазджытӕй. Ӕрбацыдысты нӕм проекты автор Ӕлборты Пата ӕмӕ Лагиры мэр Фарзин Тхазбатыр. Гас нӕм цӕут. Гас нӕм цӕут. Ой, изӕр хорз. Раст зӕгъгӕйӕ, ацы зиплайн иутӕ хонынц транспортон, иннӕтӕ спортивон мадзал. Сымах та йӕ куыд схондзыстут? Зиплайн ма бони зӕгъун офтӕдӕр ма уфтӕдӕр дӕр. На, мӕ Юра куд зогъта, на, шамай я тук къоза, на, главный мохан шуди, шамай адреналин ва фӕффулдӕр, шамай я туг, фӕлӕ главный мохан вырысы мидӕг аю фыццаг зиплайны сывӕрдтон технадзоры. Мӕ райсан номер. Мохам никӕмӕн ис вырысы мидӕг. Ма мохан акцент уыди, цӕмӕй уа зиплайны, цӕмӕй туристтӕ ӕрцӕуа, цӕмӕй адӕмӕн хорз уа. Мӕ ӕртӕ азы раздӕр фехъуыстон, цӕмӕй тымбыл кӕнынц ирӕттӕ машинӕ ӕрбадынц ма сӕвынц Дагестаны, нӕ? Цӕмӕй алтӕхӕсы дӕр теттӕмӕсты ӕрцӕуынц фӕстӕмӕ ма журынц. Хорз уыди, ноджыдӕр дӕр сӕвӕм, сӕмӕ сӕвӕм уырдӕм. Мох ирӕттӕн йӕ бон нӕу сӕмӕй суроза. Вот. Ма уый тӕхӕй, мӕнӕ мохмӕ джис уже хуыссау зӕгъӕт. Мӕ фыццаг очередь ду мохӕн уыди фӕрсӕг безопасность. Сӕмӕй адӕм ку тӕхӕ хуыссау зӕгъӕт. Сӕмӕй уа алчидӕр дзӕбӕх мӕ куыд ӕмбӕлы афтӕ. Оши хъуыдытӕ мӕмӕ уыди тынг раджы. Афтид зиплайны тӕхӕй нӕ. Разни проекттӕ ма ис тынг бирӕ ноджы. Фӕлӕ уырдыги райдыдтон. Уый тыххӕй оши ногтӕ фӕхуынӕм аттракцион, нӕ? Ай хъуыди Иристонӕн. Цӕмӕй мах адӕм кӕдӕмдӕр ма сӕуа, цӕмӕй телевидение ма бакӕса, цӕмӕй чидӕр кӕмдӕр тӕхӕг, кӕмӕндӕр чидӕр ис, ма махмӕ джин нӕй. Сӕнӕ. Махӕн ахӕм рӕсугъд хохтӕ ис, нӕ? Мӕ адӕм ку кӕсы уже, нӕ? Уже фӕсынч махмӕ, нӕ? Кӕд уджин ис, кӕд гом кӕнут зиплайны, нӕ? Мӕ сӕттӕстӕм стыр бузныг зӕгъӕм, мӕнӕ мох адӕмӕн хӕзбатран, цӕмӕй фыццаг бонӕй ку райдӕдтон, нӕ, мӕ ку рбасидтӕн, мӕ афарстон, мӕнӕ мӕмӕ и хъуыдытӕ, хъуыдытӕ уыди еуӕды, нӕ, мӕ тынг вахс мӕмӕ принимать кодта, мӕ сте уже йӕхӕдӕг разурджин. Фатӕ ӕртӕккӕ Хадзбатырмӕ дӕр бахӕццӕ уыдзыстӕм, фӕлӕ иугӕр мӕ ныхӕстӕм мын афтӕ лӕмбынӕг хъуыстай, уӕд ӕз та дӕ ныхӕстӕм тынг лӕмбынӕг хъуыстон. Мӕ дӕм хъусын, мӕ мӕм афтӕ фӕкаст, цыма кӕй фӕнды ӕмӕ кӕй нӕ фӕнды, уыдон хъуамӕ иууылдӕр уыцы зиплайныл ауадзат. Афтӕ дӕр загътон, кӕмӕн дзы нӕй уӕвӕн ӕмӕ уыцы зиплайнмӕ хӕстӕг цӕуа. Мӕнӕ гъер куыд базонӕм, мӕхи уырдӕм хӕстӕг чи хъуамӕ ма ласа, уый дӕр ӕй йӕхӕдӕг куыд зона, афтӕ. Чи сты уыдон? Ну, сывӕллӕттӕн. Кӕцы кӕцы азмӕ? Ну, дозазӕй кӕстӕр нӕй. Дозазӕй. Мӕ уым дӕр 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 джис весовой категория дӕр сӕмӕй фылдӕр ма уа. На, уый тыххӕй загътон, мӕнӕ куы райдыдтон ныхасы, мохмӕ уыди мӕ мӕнӕн фыццаг очереды. Безопасно. Шамай квота ходам, аю зиплайн, аю ответственность на шамай во олшидар джаба. Так что уджинис ограничение. Чидар бухот кан фала рынчину язар дарисына, ма ум мана юра кудзохта я туга хоз хозына, мана шамай мана кутахас, ма уже язарда куриса, на уже найгана. Ум джис фест кӕмӕн йӕ бон ис, мӕ кӕмӕн йӕ бон нӕу. Мӕ инструктор чи лӕууы, уымӕ нӕ алы адӕймагӕн фӕпроверкӕ кӕны, мӕнӕ йӕ весовой, мӕнӕ йӕ фӕрсы, мӕ ноджы таблицӕйы сӕмӕй инструктор уызы. Ай тынг строго уыджинис. Люда, мӕнӕй дӕуӕй цымӕ тагъддӕр чи ныххӕццӕ уаид иннӕ кӕронмӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ цыма ӕз. На, нормально. Нӕ уӕрзы бахудуйы дӕр, нӕ? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕдасдзинады кой кӕнӕм. Чи касти ӕдасдзинады домӕнтӕм, уавӕртӕм, куыдӕй бӕрӕг кодтой ӕмӕ куыд нысан кодтой? О, бӕззы, хорз у, зӕгъгӕ. Уӕхӕдӕг ӕй нӕ нысан кодтаиккат, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ? Ростехнадзор. Ростехнадзор фыццаджыдӕр Патый ныхасмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ нӕ зиплайн у фыццаг Уӕрӕсейы кӕмӕн радтой лицензи. Ма уӕд Нӕй, уыдонӕн дӕр нӕй, Дагестанӕн дӕр нӕй. Нӕ сӕ схъӕр кодтам, афонмӕ фӕцӕуой ӕфхӕрджытӕ. Иунӕгӕн дӕр нӕй Ростехнадзор махӕн номер радтой. Аздыстӕм ссыди нӕм делегаци ӕмӕ йӕ фыццаг фыццаг нӕ, фӕлӕ иунӕг у Уӕрӕсейы кӕмӕн радтой, ахӕм лицензи Ростехнадзорӕй. Хадзбатырмӕ цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй уыцы лицензи райсай, афтӕ цӕмӕ зӕгъыс, ӕмӕ мах иугай иунӕг стӕм, иннӕтӕ цы нӕ бакодтой сымахӕй уӕлдай? Ори мӕ бон ис зӕгъон, нӕ бахахх кӕн. Уый тыххӕй мӕмӕ ӕртӕ проект уыди. Ӕртӕ проекты балхӕдтон. Мӕ уыди ахӕм фӕрсӕгтӕ сараздзыстӕм. Ма кус, уый тыххӕй иннӕтӕ дӕр афтӕ дӕр кусынц. Фӕлӕ зӕгъын, нӕ, мах ирӕттӕ не стӕм. Бахатыр кӕнут, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр уважение кӕнӕм, фӕлӕ махӕн хъӕуы, цӕмӕй алчидӕр уа куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Адӕм куы тӕхы, ай у мӕ гарантия, цӕмӕй алчидӕр уыдис куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ уый ӕртӕ азы раздӕр мӕ бон уыди сӕвӕрдтаис. Иннӕ адӕмӕн, иннӕ республикӕтӕ, иннӕ бынӕттӕ куыд вӕрынч, афтӕ. Фӕлӕ асы фӕндагмӕ нозтӕн. Махӕн ис махи фӕндагы, цӕмӕй уа алчидӕр мӕнӕ Ирин куыд дзурӕм, цӕмӕй Уӕрӕсе мидӕг нӕмӕ никӕмӕн ис махӕн ис Иристоны. Так что Европӕйы стандарттӕ уыцы магнитон уромӕнтӕ, цӕмӕй адӕймаг куы рцӕйхӕццӕ кӕна, уӕд цӕмӕй йӕхи уыциу цӕф ма ныккӕна, фӕлӕ фӕлмӕн уромд куыд бакӕна, ахӕм типтӕ дзы скодтам. Ацыдтӕн дзы мӕхӕдӕг о Патриймӕ дзы рауагътам. Фыццаг дзы рбадтӕн мӕхӕдӕг. Фыццаг ду фӕндаг ӕвӕрдтай. Ӕндӕр мӕнӕ ӕрдӕбон куыд загъта, йӕ ныхасмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕ ацы зиплайны хабар афтӕ у, мӕнӕ уже гом куы рцӕуа, тагъд рӕстӕджы ныр ӕм цӕттӕ кӕнӕм, ӕмӕ гом куы рцӕуа, уӕд нын Патӕ афтӕ загъта, ӕртӕккӕ хӕсты чи, уыдоны сывӕллӕттӕ, уыдоны бинонтӕ кӕд сӕ бафӕнда, уӕд сӕ сласдзыстӕм ӕмӕ ма дзы акӕндзысты уыцы аттракционыл, кӕнӕ кӕд сӕ бафӕнда ма мӕгуырдӕр чи сты нӕ республикӕйы, уыцы бинонтӕ, ӕххуысхъуаг чи у, уыцы бинонтӕ дӕр. Зӕгъ, Мӕ патӕй йыл баныхас кодтам, сӕйрагдӕр уыцы адӕммӕ куыд фӕкӕсӕм, афтӕ. Хадзбатыр, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ мӕнӕ хӕстон операцийы чи архайы, уыдоны сывӕллӕттӕ, уыдоны бинойнӕгтӕ, стӕй ма загътай, мӕнӕ мӕгуырмӕ фӕкӕсынхъуаг чи у, уый. Мӕ афтӕ нӕ кӕсы, ӕмӕ уыцы хъуыддагӕй куы спайда кӕной, йӕ бон бафидын кӕмӕн у, уыдон дӕр ӕмӕ мӕгуырхуызӕй ссыди ӕмӕ йӕхи ныккӕуындзаст кодта. Куыд ӕй сбӕрӕг кӕндзыстут? Уый адӕймаг адӕймагӕн йӕхицӕй гӕнгӕ у. Ӕркӕд ахӕм адӕймаг у, уӕд ын цы бакӕнӕм? Уыцы акци иу хатт уыдзӕни? Кӕдфӕнды дӕр уыдзӕнис уыцы акци. Нӕ, иу хатт нӕ уыдзӕнис. Постоянно кусдзыстӕм адӕмимӕ, правительствимӕ, мӕнӕ сывӕллӕттимӕ, адӕмимӕ мах кумыстӕм, сараздзыстӕм список, мӕнӕ адон тӕсӕвынч иу боны, цӕмӕй офтӕ кинау мӕнӕ ӕрбацыди сывӕллӕттӕ, мӕ ирин хохтӕ нӕ, мӕ фӕхурмаги, офтӕ нӕ, мах бохырын кӕндзыстӕм, куыд ӕмбӕлы хабижинтӕ, сымӕ фӕнды, цӕмӕй... Ӕфсӕстӕй комы сӕрты сыххуыт, не? Гӕнӕн нӕй. Хазбатыр, нӕ уый Уӕллаг Фыййагдоны цӕрджытӕ чи сты, уыдон алыхуызон хъаст фӕкӕнынц, кӕм туристтӕй, кӕм ӕрбацӕугӕ адӕмӕй стыхстысты. Нӕ уыцы уавӕрӕй зонӕм ӕмӕ иууылдӕр цы хабӕрттӕ дзы ӕрцӕуы, уыдон. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ дзы зиплайн скӕндзыстӕм, зӕгъгӕ, уӕд бынӕттон цӕрджытӕ ницы сабухтой, куыд уын уыди уӕ ӕмныхас? Куыд у, афтӕ ныхас кодтам фыццаг Патемы ацы проекты кой кӕнын куы байдыдтам, уӕд дзы хъуыды кодтам, кӕцы, кӕцы ком йӕ сывӕрон, кӕм йӕ бынӕттон, кӕм ӕмӕ йӕ Куырттат ком Уӕллаг Фиагдонӕй уымӕй фылдӕр адӕм никӕдӕм цӕуы. Йӕ туристтӕ ӕппӕт фылдӕр Ирыстоны цӕуынц Йосраммӕ. Ӕмӕ уӕд иуыл баныхас кодтам ӕмӕ йӕ Уӕллаг Фиагдоны куыд сӕвӕрӕм. Ӕмӕ ныр гом кӕнынмӕ йӕ хъавӕм ӕмӕ дзы куыстон бынӕттӕ, фӕндзай куыстон бынаты дзы уыдзӕни. Фыццаджыдӕр дзы хъӕуӕй Фиагдоны хъӕуӕй кӕй бафӕнда, уже сын загъд сын уыдис, семӕ ныхас кодтам, ӕмӕ кӕй бафӕнда, фыццаджыдӕр уыцы адӕм дзы кусдзысты. Уыдон сӕйрагдӕр сты хъӕуы чи бынӕттон цӕрджытӕ, уыдон сӕйрагдӕр уыдзысты, кӕд сӕ бафӕнда, уӕд табуафси кусдзысты. Мӕнӕ уый уӕддӕр дзуапп фехъусын нӕ фӕнды. Бамбӕрстой уӕ, не стыхсдзысты уыцы хъуыддагӕй? Мӕнӕ хъаст кӕнынмӕ нӕ ацӕудзысты, мӕнӕ нын ныр та зиплан байгом кодтой. Нырмӕты, нырмӕты дӕр дзы фӕуадзынц адӕммӕ, нырмӕты дзы ничима хъаст кодта. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Канд туристтӕ, фӕлӕ цӕрджыты. Бата, бӕлвырдӕй ма радзурӕм, зиплайныл йӕхи рауадзынвӕнд чи скӕна, уымӕн йӕхи хъуамӕ куыд дара райдианӕй кӕронмӕ. Зӕгъӕм, ацыди Куырттаты коммӕ, сымахмӕ ӕрбацыд, мӕн фӕнды иу кӕронӕй иннӕмӕ асыххуытт кӕнын, зӕгъгӕ, уыцы зиплайныл. Цы йӕ бакӕнын хъӕуы, куыд кусдзыстут йемӕ, стӕй йӕм бынӕй чи нхъӕлмӕ кӕса, уый, уый йын цы бакӕндзӕн? Согъдӕй кӕндзӕн мӕ йӕ ауадздзӕн ӕви цы фӕуыдзӕн? Куыд уыдзӕн? Цӕмӕйдӕр фефсӕрмы стут ӕви цы? Дӕ хорзӕх. Афтӕ, афтӕ ныхасгонд стӕм. Ӕртӕккӕ афтӕ уыдзӕнис, раст зӕгъгӕйӕ. Адӕймаг ӕрбацӕудзӕнис ӕмӕ истын дзы инструктортӕ, инструктортӕ йын ӕй бамбарын кӕндзысты, куыд хъуамӕ дара йӕхи, цас цӕудзӕнис, цы рӕстӕгмӕ ӕрхӕццӕ уыдзӕни бынмӕ, цӕмӕй бынмӕ куы рхӕццӕ уа, уӕд дзы ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕнис машинӕ. Ӕмӕ афтӕ уыдзӕнис, ӕрхӕццӕ йӕ машинӕ, кӕд ӕй фӕнды, уӕд ӕй машинӕ уӕлӕмӕ сласдзӕни фӕстӕмӕ, кӕд ма дыккаг хатт ӕй фӕнда, цы нӕ вӕййы, дыккаг хатт ӕй фӕнда рауадзын, о, кӕнӕ хӕрӕн бынӕттӕ дзы уыдзӕнис, хӕрӕн бынӕттӕм бацӕудзӕн, баласдзӕнис ӕй, бынӕй, ну, ӕртӕккӕ уал уӕле кӕнӕм, ӕртӕккӕ точка старта хины, ӕртӕккӕ уал уӕле кӕнӕм, о, бынӕй нын дзы точка финиша чи хины, уым, уым мӕнӕ нӕ проекттӕн ма ӕртӕккӕ цӕттӕ, уже цӕттӕ сты, фӕлӕ мӕнӕ сӕ ӕртӕккӕ сӕ хъавын сбӕлвырд кӕнынмӕ, цӕмӕй уым дӕр хӕрӕн бынӕттӕ куыд уа. О, ӕмӕ машинӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн ис, кӕд ӕй хӕрын фӕнда, уӕд ӕй фӕстӕмӕ уӕлӕмӕ сласдзӕни, кӕд ӕй нӕ фӕнда, уӕд та йын экскурси скӕндзыстӕм. Хазбатыр, зӕгъӕм, дыууӕ куы ӕрбацӕуой Люда, ӕмӕ дзы иу йӕхи ауагъта, иннӕ йӕм фӕкаст ӕмӕ куыд хъӕргӕнгӕ ацыди, уымӕ гӕсгӕ фӕтарсти. Юрӕ йӕхицӕн тынг тӕрсы. Ӕмӕ нал бафӕндыди, цы фӕуыдзӕни бынӕй чи баззад, уый фӕстӕмӕ ма сласдзыстут, кӕнӕ уӕле чи баззад, уый та. Ӕнӕмӕнгӕй сласдзыстӕм. Демӕ цӕудзынӕн. Юрӕ тынг тӕрсы, ауыгъдӕй куы баззайай, уым искастой, нӕ, уымӕй тӕрсыс? Гӕнӕн ис. Зӕгъут ма, уӕдӕ, ӕрдӕбон афтӕ загътат, мӕ фӕрсынц, кӕд байгом уыдзӕни. Нӕхиуӕттӕ фӕрсынц ӕви ныридӕгӕн туристты дӕр цымыдис кӕны уыцы хъуыддаг? Ну, фӕрсынц, фӕлӕ мах уже зонӕм, фӕлӕ бокс афтӕ зӕгъдзӕн, цӕмӕй бокс рӕстӕг уже мӕнӕ ссыд. Бирӕ нал баззад. Нӕ. Нӕ, нӕ, туристты дӕр ӕй зонынц абон онг, ӕмӕ уыдон ома фӕрсынц. Фӕрсынц мӕнӕ изи Телеграм, мӕ адӕмӕн телефоны номер дӕр кусы, мӕ журынч, мӕ фӕрсынч, мӕ алчидӕр се фӕрсӕгтӕ вӕййын байдӕ адӕмӕн мох дӕттын. Пата, мӕн ӕрдӕбон цы ӕрмӕджытӕ равдыстам, сымахмӕ ист уыдысты, уыртӕ дзы адӕм куыд пайда кӕнынц зиплайнӕй, уый, ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, тагъд хъуамӕ байгом уа. Уый мӕнӕ лент куы алыг кӕнынц, уымӕй зӕгъыс, нӕ? Мӕ бони сайдӕ дӕр скӕнӕм. Афтӕ уыдзӕнис. Ӕмӕ дзы бӕрӕгбон сараздзыстут уыцы бон? Йӕ сусӕгдзинӕдтӕ йын нӕма хъӕр кӕнут, нӕ? Ну, нӕма нӕ, гыццыл. Гыццыл фӕстӕдӕр. Цыма мӕ бафӕрсын фӕндид, ныртӕккӕ бирӕ ргом здӕхт цӕуы экологон сыгъдӕгдзинадмӕ, нӕ? Мыййаг, зиплайн аразгӕйӕ цавӕрдӕр экологон домӕнтӕ сӕххӕст кӕнын хъуыди ӕмӕ цавӕр уыдысты ӕмӕ куыд ӕрцыди сӕ хъуыддаг дарддӕр ӕххӕстгонд? Сеппиты тыххӕй ма радзур. Ма радзур, дӕ хуыздӕр Хазбатыр, дӕумӕ хъусӕм. Ныр зиплайн куы цӕттӕ кодтам, уӕд дзы сӕвӕрдтам дзы септиктӕ. Септиктӕ та сты цыдӕр сыгъдӕггӕнӕн сыгъдӕггӕнӕнтӕ. Адӕймаг йӕ къухтӕхсынмӕ кӕдӕм бацӕуа, уырдыгӕй ӕмӕ дзы ахӕм, кӕд зӕгъон, ахӕм конструкци дзы ис, ӕмӕ септикӕй цы дон цӕуы, уыцы дон ахӕм сыгъдӕг уыдзӕнис, ӕмӕ уыцы донӕй пайда кӕнӕн уыдзӕнис, цӕмӕй дзы кӕсӕгтӕ куыд ауадзай ӕмӕ дзы ахӕм сыгъдӕгӕй кӕндзысты. Куыд ӕй зӕгъон, къухтӕ кӕмӕй ныхсой, уыцы донӕй? Уыцы дон уыдзӕни кӕсӕгтӕ дарын? Кӕсӕгтӕ дарын дзы уыдзӕнис, ахӕм сыгъдӕг уыдзӕни. Стод дзы ис мӕнӕ къухтӕхсӕндон, афтӕ схонон, ӕмӕ дзы ис мады мӕ сывӕллоны къомнӕт дӕр дзы уыдзӕнис, о, цӕмӕй мады сывӕллонмӕ куы рбацӕуӕд, бацӕудзӕнис, куыд ӕй зӕгъон, специализированный къомнӕт уыдзӕнис, ой, мадмӕ сывӕллоны, цӕмӕй сывӕллоны кӕм раивын хъӕуы, кӕм ӕй ӕхсын хъӕуы, кӕм ӕм фӕкӕсын хъӕуы, ноджы дзы уыдзӕни дынджыр бактӕ дзы, ныр дӕр дзы уыцы бактӕ мусорӕн, цӕмӕй дзы ӕппындӕр, ӕппындӕр дзы цӕмӕй адӕм куыннӕ сафой сӕ фӕстӕ, афтӕ. Экологон сыгъдӕгдзинадмӕ, ну, фыццаджыдӕр уымӕ кӕсӕм. Ууыл дзырдтам брондӕттӕм. Уыцы брӕттӕ уӕхӕдӕг ласдзыстут ӕви регионалон оператор? Уӕхӕдӕг ласдзыстут? Нырма нӕхӕдӕг у. Мӕ дарддӕр хъуыддаг йӕхи ӕвдисӕн ис. Уӕдӕ дзы кӕсагдон дӕр скӕндзыстут? Бӕрӕг уыдзӕни. Стӕй ма, Юра, зиплайны тыххӕй ма дӕумӕ фарстӕй? Хъусын алцӕм мӕн ӕмӕ мӕхинымӕр хъуыды кӕнын, зӕгъын, уӕддӕр мӕн афтӕ нӕ загътам, рады лӕудзысты, зӕгъгӕ, фӕлӕ Юра тынг тыхсы. Люда афтӕ зӕгъы, ӕмӕ ӕз фыццаг уыдзынӕн. Гӕнӕн ис мӕ фыццаг дӕр уыдзынӕн, фӕлӕ уыцы рады лӕуджытӕй фылдӕр кӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут, бынӕттон цӕрджытӕй ӕви уӕддӕр бахатыр кӕнут, туристтӕ уыдзысты? Кӕд фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, туристтӕ, уымӕн ӕмӕ туристтӕ тынг бирӕ, тынг бирӕ цӕуы нӕ республикӕмӕ. Фарон ацы баннерты руаджы фарон милуанӕй ахызтысты. Баннертӕм фӕхӕццӕ кӕнӕм, нӕ? О, иугӕр ӕз дзырдтой уыдон тыххӕй, уыдоныл ӕнӕрдзургӕ нал и. Уыдон, уыдон раджы нӕм байдтой ахӕм дынджыр, ахӕм дуне туристтӕ цӕуын. Мӕнӕ ӕрдӕбон Патӕмӕ Мӕскуыйӕ къамтӕ сыппӕрста чидӕр, мӕнӕ, дам, Ирыстон юбилейтӕм, дам, цӕттӕ кӕнут, зӕгъгӕ, ӕртӕккӕ ахӕм баннертӕ ӕрцауыгътам. Бӕлвырддӕр ма уый тыххӕй радзур, цавӕр баннертӕ сты, кӕм сты, йе уый тыххӕй. Мах та сӕ равдисдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Мӕскуыйы сӕйрагдӕр... Патӕйы телефоны бирӕ нӕ фӕстиат сты Хазбатыр. Мӕскуыйы сӕйрагдӕр уынгты, проспектты уыцы баннертӕ равӕрдтам. Фыццаджы хабар афтӕ уыдис. 2000 фыццӕгӕм азӕй ӕрнырмӕ Мӕскуыимӕ ныхасгонд стӕм ӕмӕ нын 355 баннеры мах, мах сты, куыд ӕй зӕгъон, мах ӕнӕхъӕн афӕдзмӕ нӕм вӕййы семӕ ныхасгонд. Мӕскуымӕ ӕмӕ нӕ кӕмттӕ фыццаг фарон дӕр скодтам, ӕндӕр раздӕр нӕ кӕмтты къамтӕ, нӕ рӕсугъд рӕтты къамтӕ. Ӕмӕ ныр, ныр нӕм фарон нӕ хорз ӕмбал, нӕ хорз хӕлар Дзӕуджыхъӕуы мэрийы кусӕг Зауыр Айларты, уый, уый нӕм фембӕлди немӕ ӕмӕ нын загъта, Ирыстоны юбилейтӕм, дам, кӕд гӕнӕн и, уӕд, дам, ма нӕм фӕкӕсут, зӕгъгӕ, Патӕимӕ йемӕ аныхас кодтам ӕмӕ сӕ фӕндыди, цӕмӕй уыцы ӕртӕ юбилеймӕ Ирыстонмӕ ныр ацы аз цы юбилейтӕ уыдзӕни, цӕмӕй баннертӕ уыцы хъуыддагы фӕдыл баннертӕ куыд ӕрцауындзӕм, афтӕ. Ома баныхас кодтам семӕ ӕмӕ фыццаг агъуыд ӕрцыдис мартъийы фыццаг мартъийы ӕрмӕцауындзын байдтам, ӕртӕккӕ та дыккаг этап, куыд ӕй зӕгъон, дыккаг хай. Дыккаг хай, о, дыккаг, ӕртӕккӕ та сӕ афтӕ ӕмӕ ӕнӕхъӕн азмӕ ӕртӕсӕдӕ иу хатт ма изӕн 355 баннеры мах куыд фӕнды, мах цавӕр къамты фӕнды нӕ республикӕйӕн, афтӕ сӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзыстӕм. Хазбатыр, цас рӕстӕг бафӕстиат уыдзысты уыцы баннертыл Ирыстоны нывтӕ? Цас Азы кӕронмӕ. Азы кӕронмӕ? Ничи сӕм бавналдзӕн, бадзырд афтӕ конд у. Фарон дӕр афтӕ уыди, ӕндӕр аз дӕр афтӕ уыдис. Иу хатт ма ацы баннертӕ дзурӕг уыдзысты Ирыстоны цы рӕсугъд бынӕттӕй уыдон, стӕй ма адӕмӕн уынын кӕндзысты ӕмӕ сӕ бон фенын уыдзӕн, мӕнӕ Дзӕуджыхъӕумӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстон бӕрӕг кӕнынц сӕ юбилейтӕ, ууыл дзурӕг уыдзысты. Ома ноджы стыр бузныг зӕгъдзӕн, цӕмӕй омыстӕм мӕ адӕмы фӕрцы мӕ дам мамӕ дӕр мӕ фӕнды реклама кӕмӕндӕр доны тӕхӕй, кӕмӕндӕр техникӕ тӕхӕй, кӕмӕндӕр йӕхи бизнес тӕхӕй. Мӕ фӕнды, цӕмӕй смохе фирмӕ зӕгъон, мох наразам реклама, мох афтид кӕнӕм Иристоны тӕхӕй, йӕ популяризацийы тӕхӕй, цӕмӕй адӕм базона, цӕмӕй джис Иристоны рӕсугъд ахӕм республикӕ юг, цӕмӕй ахӕм рӕсугъд у, мӕнӕ юбилей кӕнӕм, мӕ офтид реклама у Иристоны тӕхӕй. Цӕмӕй адӕм зона, мох наразам рекламата, офтид Иристоны тӕхӕй кӕнӕм ашы куст. Стӕй уӕвгӕ уымӕй пайда куыста туристтӕй цӕуынц налогтӕ, уый дӕр ӕвзӕр нӕу. Ирин мохан нишиджи нӕ адӕм аяс туристтӕ сӕвмар бошутради бугана мӕ алчидӕр йӕхи пайда кӕны. Фӕлӕ цӕмӕй ку райсунмӕ кӕмӕндӕр скӕнун йӕхи рекламӕ нӕ, офтӕ нӕ скӕндзыстӕм. Офти ду Иристоны тӕхӕй, цӕмӕй тынг мӕ фӕндыди, цӕмӕй зӕгъон. Ма фӕрсын Юра Хазбатыры ӕрдӕбон нӕ фыццаг уазӕг Саграты Руслан загъта, иугӕр брондӕтты кой дӕр кӕнӕм, уӕд экологийы сыгъдӕгдзинады, уӕд уый тыххӕй дӕр нӕ фӕрскӕнӕй. Ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, фыццагдӕр мӕнӕ адӕм сарӕзтадон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ брон брӕттӕ кӕдӕм аппарой, уый нӕ вӕййы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ баныхас кодтой Алагиры районы фӕзындзӕни фыццаг ахӕм куыстуат, ӕмӕ брӕтты брӕттыл ногӕй кӕм бакусдзысты, йе ахӕм куыстуат уыдзӕни. Куыд у абон йӕ саразыны хъуыддаг, цавӕр къӕпхӕныл лӕууы? Ныртӕккӕ зӕххы кой кӕнӕм, ӕртӕккӕ зӕхх, куыд ӕй зӕгъон, зӕххы гӕххӕттӕ куы бацӕттӕ уой, уӕд ацы хабар сбӕлвырд кӕндзыстӕм. Тагъд рӕстӕджы хуыцаувӕндӕй ёс куыст бакӕндзыстӕм. Ома йын агурут зӕххы хай ныртӕккӕ? Зӕххы ныссардтам, цалдӕр зӕххы ссардтам, ӕмӕ ныр дзы иу дзы сбӕлвырд кӕндзыстӕм ёс хъуыддагӕн, ӕмӕ уӕдӕй кӕнын байдайдзыстӕм хуыцаувӕндӕй. Ныхасгонд стӕм, никӕмӕ уыдзӕни рох, ныхасгонд стӕм хицауадимӕ дӕр, Русланимӕ фыццаджыдӕр. Мах дӕр уӕдӕ нӕ хъус дардзыстӕм уыцы хъуыддагмӕ. Баныхас кодтам. Иу хъуыддагӕй ма мӕ фӕнда фӕрсын Пата дӕу. Зиплайн куы скуса, уӕд ӕнӕрынцойӕ йӕ куысты мгъуыд цас уыдзӕни, цӕмӕй йӕм ӕнӕ техникон ӕгъдауӕй йӕм ӕркӕсат, иуцасдӕр акусыны фӕстӕ, ӕмӕ йӕ бауромын кӕд бахъӕудзӕн фыццаг хатт? Ӕнӕрлӕугӕ йӕ куысты ӕмгъуыд цас у? Ӕртӕ азы. Ӕртӕ азы. Ӕртӕ азы. Ӕртӕ азы ӕртӕ азмӕ афтӕ ныхас кодтам специалисттӕ ссудзысты ӕмӕ ӕртӕ азы, ну, фыццаг афӕдзӕй-афӕдзмӕ, фӕлӕ ӕртӕ азы капитальный, куыдӕй зӕгъон, ӕртӕ азы ӕртӕ азмӕ йӕм кӕсдзысты конструкцитӕ. Профилактикӕйы хуызӕн О, профилактика. Офтӕ та фентаз аз дӕттынч гаранти. Фентаз азмӕ уӕлдай хуызон дӕр хъуамӕ ма кӕна. Уый, уый патӕй нӕхи бафӕнди, цӕмӕй ӕртӕ азы ӕртӕ азмӕ куыд су-су кӕной ӕмӕ куыд кӕдӕм кӕсой, афтӕ. Стод ма патӕй нӕхи ферох ӕвӕццӕгӕн зӕгъын, ацы зиплайнӕн хабар афтӕ у. Цӕцӕн дӕр чи, Дагестан дӕр чи, уым, уым иугай тростӕй, куыд ӕй зӕгъон, иугай ам та дыууӕ адӕймагы сӕ бон рауадзын уыдзӕнис. Ам дыууӕ адӕймагы иумӕ рауадздзысты, афтӕ конд у. Баныхас кодтам. Мӕ фыццаг зиплайн у Вырысы мидӕг зымӕгы дӕр, зымӕгы дӕр кусджынис. Ага. Тынг диссаг. Лӕмбынӕг бацыдысты ацы хъуыддагмӕ, уый бӕрӕг у, ӕмӕ уын стыр бузныг. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм уыцы цаумӕ. Чи зоны ма ацӕудзыстӕм нӕхи рауадзынмӕ. О, уӕд ӕрмӕ мӕн фсон кодта. Ныр йӕхӕдӕг нӕ ныхасы кӕронмӕ сцыбӕлина. Бузныг. Бузныг уын, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Бузныг, бузныг. Уӕдӕ алы регионы дӕр снысан кӕндзысты ныр рахизӕм ӕндӕр хабӕрттӕм. Мигранттӕ уырыссаг ӕвзагӕй фӕлварӕн кӕм дӕтдзысты, ахӕм уӕлдӕр скъола. Уый тыххӕй уынаффӕ бафыста Уӕрӕсейы ахуырады ӕмӕ министры наукӕ Валерий Фальков. Фӕсарӕйнаг цӕрджытӕн фӕлварӕнтӕ ацӕуыны ӕвдисӕндар лӕвӕрдтой коммерцион куыстуӕтты. Ныр уыцы фӕтк фыццӕгӕм майӕ фӕстӕмӕ ивд ӕрцӕудзӕн. Ӕрбацӕуӕг адӕм сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисдзысты сӕрмагонд институтты. Уымӕй размӕ уӕрӕсейаг ахуыргӕнӕндӕттӕй иуы Барадхъахъхъӕнджытӕ сбӕрӕг кодтой, мигранттӕн дзы мӕнгӕвдисӕндартӕ кӕй лӕвӕрдтой, йе уый. Цӕгат Ирыстоны ацы хъуыддагӕн дзуапп кӕцы уӕлдӕр скъола дӕтдзӕн, уый бӕрӕг нӕма у. Уӕдӕ йӕхи фӕлварӕн сарӕзта не мкусӕг Хуыбылты Жаннӕ дӕр. Йӕ зӕрдӕмӕ рагӕй нал цӕуы. Ӕхсӕнады уӕздандзинадмӕ, аивдзинадмӕ хъус раздӕрау кӕй нал дарынц, уый. Райдыдта уал фыццаг бакастӕй хуымӕтӕг хӕслӕвӕрдӕй. Фӕлварӕны архайджытӕ хъуамӕ равдыстаиккой сӕ арӕхстдзинад хъуырбӕттӕн бӕттынӕй. Цы рауад йӕ экспериментӕй, уымӕ бакӕсӕм. Галстук бӕттын нӕ зоныс? Нӕ зонын. Никуы дардтай галстук? Нӕ, никуы. Афӕлвар ма. Опа! Галстук бӕттын нӕ зоныс? На. Никуы бастай-иу? Никуы. Дӕ бинойнагӕн дӕр-иу никуы бакодтай? Никуы. Нӕ зонын. Куыд нӕ зоныс? Афтӕ нӕ зонын. Не умею, честно. Куыд нӕ зоныс? Афтӕ. Фӕдарыс нӕуи галстук? Уӕдӕ, уӕдӕ. Мӕ дын ӕй чи фӕбӕтты? Хӕдзар исчи. Фӕлтӕрджын сылгоймаджы каст кӕныс, галстук бӕттын нӕ зоныс, миййаг? Настоящий? Да. Я его развязываю. Вот одной фӕстӕ мад бабӕт. Ну, ты хоть сом нашел кӕныс? Неками моноховый вообще. Завязать галстук, к сожалению, не умею. Ни курсанты, ни чиновники, ни студенты, Обычно. ни гимназисты. Туристы. Вот так должен быть. Это что-то слишком. Ама ногой. Как-то так было. Подожди, вот там один момент есть. Давай, давай сюда. Делай. Не умеешь ты. Галстук бӕттын нӕ зоныс меня? Да. Нӕ зоныс? Никуы бастай. Никуы, вообще в жизни. Нӕ зоныс? Не, на. Ну, честно скажу, никогда не завязывал. Видите, всегда с расстегнутой пуговицей А и хожу. по убеждениям или как? Люблю свободно дышать. Ну, нӕ зонын. Ой, да да хъуырсты Нӕ галстукджын лӕг дӕн. Къуырийы дӕргъы Дзӕуджыхъӕу сӕ фысым у Турчы цӕрӕг ирӕттӕн. Сӕмбӕлдысты нӕм уыцы бӕстӕйы цӕрӕг ирон адӕмы хсӕнад Аланы уӕнгтӕ. Ӕмӕ кӕд сӕ нысан ирон адӕмы радон ӕмбырдмӕ саккаг кӕнын уыд, уӕддӕр бӕлвырд аххосӕгты тыххӕй сӕ балцы фӕтк фӕивта. Не мтуг адӕмӕн сӕ алы ссыд дӕр мидисджын вӕййы. Афтӕ та рауад. Бафӕндыд сӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ царды миниуджытыл фидар чи хӕцы, ӕгъдаумӕ фарны хӕзнатӕ чи хъахъхъӕны, уыдоны схорзӕхджын кӕнын. Номхыгъд бӕзджын уыд, фӕлӕ хӕрзиуджытӕ сӕ хицӕутты ссардтой. Махӕн та ацы изӕр у хӕрзиуӕгау раст. Уымӕн ӕмӕ нӕм студимӕ ӕрбацыдысты нӕ уазджытӕ. Уый нын кӕддӕриддӕр бӕрӕгбон вӕййы. Зӕрдиагӕй ӕгас цӕуӕм, зӕгъӕм, Турчы цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнад Аланы сӕрдар Хъуысаты Сатрединӕн йӕ бинойнаг Пухаты Нуртенимӕ, стӕй ӕхсӕнады иннӕ уӕнгтӕ Цориты Мутлу ӕмӕ Цӕрикъаты Сонерӕн. Ӕлбегты Лейлӕ ӕмӕ Сӕбӕтхъуаты Джаны фӕстӕмӕ бон раздӕр аздӕхын бахъуыди. Уый хыгъд нӕ уазджыты хсӕн ис ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Уататы Зелим дӕр. Гас цӕут иууылдӕр. Тынг ӕхсызгон нын у уӕ фенд. Ӕмӕ Зелим дӕуӕй райдайдзыстӕм, цӕмӕ уый ӕртӕккӕ бамбардзынӕ. Нӕ уазджыты балц ацы хатт Ирыстонмӕ нысангонд уыд ирон адӕмы съездмӕ. Фӕлӕ бӕлвырд аххосӕгты тыххӕй съезд аргъӕвын бахъуыди, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма нӕ уазджытӕ фӕсмон нӕ фӕкодтой сӕ балцыл. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Стыр бузныг, Юрий. Ӕцӕгӕйдӕр съездӕн афтӕ уанелӕй хонынц. Ӕмӕ чидӕр исы афтӕ, чидӕртӕ нӕ исы. Ӕмӕ йын ӕнӕаргъӕвгӕ нӕ уыд. Кӕимӕдӕр та ныхас кодтон ӕмӕ загътой аргъӕвут ӕй. Мӕ аргъӕвтам. Мӕ хатыр курын ӕрмӕст сымахӕй нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн чидӕриддӕр дзы хъуамӕ уыдаид, уыдонӕй се ппӕтӕй дӕр. Афтӕ рауади ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, исты фыдбылыз ӕрцӕуыны бӕсты фӕлтау фӕлӕудзыстӕм, ма ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Адӕймаджы райсомӕй хӕдзарӕй куы ракӕнай, уӕд ӕй хъуамӕ изӕр дӕр бакӕнай. Афтӕ куы нӕ уа, уӕд стыр хӕс ис дӕхимӕ. Мӕ уый тыххӕй афтӕ рауадис. Ӕмӕ уӕддӕр мӕ хотӕ мӕ не фсымӕртӕ Туркӕй ссыдысты. Ссыдысты хӕрзиуджытимӕ, скодтой ӕнӕхъӕн къуыри. Къуыри нӕма фӕци. Мӕ сӕ бон нӕ федтон, мӕ ӕнкъард кодтон. Абон куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыдис мӕ бон. Ӕмӕ афтӕ зӕрдӕхӕлар адӕм сты, ахӕм лӕвӕрттимӕ ссыдысты, ӕмӕ ирон ӕвзаджы фӕдыл, ирон ӕвзаг хорз чи зоны, чи дзырдта ирон ӕвзагыл дзӕбӕх, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр скодтой хӕрзиуджытӕ. Ӕмӕ иумӕ дыууӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ бирӕ. Мӕ сын мӕнӕ сымах раз Ирыстоны номӕй арфӕ кӕнын Садриддинӕн, мӕнӕ йемӕ чи уыдонӕн йӕ цард. Садриддинӕн иууылдӕр йӕ къухы нӕ бафтыдаиккой, йӕ цардӕмбал куы нӕ уыдаид. Цыдӕртӕ дзы ферох кодтаид. Фӕлӕ йын-иу дзырдта, ӕмӕ уын стыр бузныг, афтӕ кӕй саккаг кодтат ӕмӕ ахӕм бастдзинад кӕй скодтат Ирыстоны, семӕ кӕцырандӕриддӕр вӕййӕм, уым иууылдӕр дзурынц иронау. Мӕ сӕ хъӕуы ардӕм арӕхдӕр цӕуын, цӕмӕй иронау хуыздӕр дзурӕм. Науӕд та нӕ хъӕуы цӕуын Туркмӕ. Уырдӕм арвитын хъӕуы, цӕмӕй иронау, уымӕн ӕмӕ уырыссагау нӕ зонынц, ӕмӕ хъӕуы фӕнды дӕ нӕ фӕнды, уӕддӕр хъуамӕ дзурай иронау. Тагъд мӕм гӕсгӕ базондзысты уырыссагау дӕр, бирӕ сын нал хъӕуы. Ӕмӕ сын ӕз арфӕ кӕнын, стыр бузныг уын, мӕнӕ сӕм уӕхӕдӕг дӕр байхъусстут, сӕ хъуыдытӕ зӕгъдзысты. Ӕхсызгон ма мын у уый, ӕмӕ сӕ рахон-бахон кӕй кӕнынц, адӕм сыл афтӕ кӕй цин кӕнынц, Ирыстоны адӕм сӕ афтӕ кӕй систой бӕрзонд. Кӕмдӕр дӕ цыдӕр къуылымпыдзинӕдтӕй, фӕлӕ нӕ афтӕмӕй нӕ вӕййы. Лӕджы куыд фӕнды уазӕджы райсын, афтӕ никуы рауайы. Фӕлӕ зӕрдиагӕй кӕй кӕнынц, уый у стыр бузныг. Ӕмӕ уын бузныг, алы боны гӕс цӕут. Ӕрвитгӕ уӕ нӕма кӕнӕм. Бузныг. Бузныг, Юрик, сымахӕн дӕр дзӕбӕх уӕд. Бузныг. Садриддин рахъӕр кодтам уыцы сусӕгдзинад хӕрзиуджыты тыххӕй. Ӕмӕ куыд райгуырди уыцы хъуыды, куыд цыдыстут йӕ сӕххӕст кӕнынмӕ ӕмӕ куыд куыд ӕй сӕххӕст кодтат, уый тыххӕй цалдӕр ныхасы. Куыд уыди заманӕй ӕхсӕнад, афтӕ иу кой кодтам. Ӕвзаг сӕфы, ӕмбарӕм, ӕгъдау фӕстӕмӕ цӕуы бонӕй-бон фыддӕр вӕййы. Фӕлӕ нырма Хуыцауӕн бузныг, Хуыцауӕн табу, йӕ дзыппӕй раздӕр йе гъдауы, йе взагы, йӕ культурӕ, йӕ историйы чи хъуыды кӕны ӕмӕ чи архайы, ахӕм адӕмтӕ ис. Мах кӕд дард цӕрӕм, уӕддӕр уыдоны фӕллойы, уыдоны архайды зонӕм, ӕмбарӕм, уынӕм. Мӕ загътам, уыцы адӕмӕн исты бакӕнын хъӕуы, иу кад сын бакӕнӕм, мӕ цы кӕнын бафӕраздзыстӕм. Ӕрхъуыды кодтам ӕмӕ майдан, зӕгъут, нӕ? Йӕ раст куыд у, майданӕй раздӕр. Майдан дӕр уӕд, хӕрзиуӕг дӕр уӕд. Хӕрзиуӕг раздӕр афтӕ Уынгӕ дӕр сӕ кӕнӕм. Хӕрзиуӕг? Хӕрзиуӕг. Йӕ раст афтӕ у. Хӕрзиуӕгтӕ сцӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ ацӕуӕм. Уыцы Ӕз афтӕ загътон, ацӕудзынӕн ӕмӕ иугай-иугай фӕзилдзынӕн, сбӕрӕг сӕ куысты бынатмӕ ацӕудзынӕн, ӕмӕ сын раарфӕ кӕндзынӕн, мӕ ратдзыстӕм, слӕвар кӕндзыстӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Хъаныхъуаты Залинӕ Абайты Васойы номыл институтмӕ загъта, уый уфтӕ кӕнын нӕ бафӕраздзынӕ, бирӕ адӕм ис, мӕ дам сӕ ардӕм нӕхи залы ӕрхондзыстӕм, ӕмӕ сын ӕй ратдзынӕ. Мӕ Соексимӕ мах афтӕ хӕстӕг кусӕм, кӕрӕдзи ӕмбарӕм, ӕмӕ сӕм авдмӕ ссӕдз ном сбӕрӕг кодтам. Кӕй ферох кодтам, ис ахӕмтӕ, уыдонӕй дӕр хатыр курын. Ӕртыккӕй сахат иу хатт дӕр ма, уымӕн ӕмӕ алкӕйы нӕ зонӕм, уӕдӕ уый асмӕ авдмӕ ссӕдз хӕрзивӕг нӕ сцӕттӕ кодтам. Мӕ адӕм нӕ хатыр нӕ банымадтой ӕмӕ ӕрцыдысты уырдӕм. Мӕ сын слӕвар кодтам. Читӕ уыди, уый сымах дӕр зонут, фӕлӕ ныр нӕ буц хистӕр Цыбыртаты Людвиг, иннӕ нӕ буц хистӕр Битарты Вячеслав, гимназиумы нӕ скъола, уый директор Мадина, зонын газет Рӕстдзинад, Ирон театр, Дыгурон театр, Махтуг. Тамерлан. Эт Хъамболты Тамерлан, Бызарты Руслан. Афтӕ бирӕ чидӕртӕ иуыл анымайон, уым уыдысты. Мӕ сын афтӕ... Цыма рохтӕ кӕй фӕкодтой, Мӕ сын афтӕ загътам, сымах фӕллойы разы ацы ницы у майдан, фӕлӕ уын нӕ сӕрӕй ныллӕг кувӕм, арфӕ уын кӕнӕм, ма схъабыл кӕнут, зӕгъӕм, ахӕм иу хъуыддаг сарӕзтам. Сатридин, иугӕр ардӕм сымах цыдыстут, цӕмӕй съезды бацархайат, нӕ уӕд зӕгъӕн и, ӕмӕ цавӕр нысантӕ, ныстуантӕ дзы фехъусын кӕнынмӕ хъавыдыстут, схъӕр кӕнӕн сын и? Ванелмӕ. Ванелмӕ. Ныр Ванел ӕнхъӕлдӕн нӕ зонын, дӕсӕмӕссӕдз аз раздӕр ӕй мӕ зонын, уымӕй раздӕр нӕ зонын ӕз, фӕлӕ Турчы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнад Алан уӕдӕй алы Ванелмӕ цӕуы. Мӕн ныр дӕр Ванел куы уинаг уыди, зыдтам ӕй, мӕхи, мах ме мбӕлттимӕ нӕхи цӕттӕ кодтам, фӕлӕ йӕ уыцы бӕтты кӕнын нӕ бафӕрстам, мӕнӕ нӕ хистӕр нӕ радзырдта хъуыддаг Фӕлӕ махӕн та ацы проект уыди, мӕнӕ план афтӕ уыди, раздӕр Ванелы съезд уыдзыстӕм, уый фӕстӕ та ацы программӕ сараздзыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕ Ванел куы нӕуинаг уый куы сбӕрӕг и, уӕд загътам, махӕн та Ирыстонмӕ цӕуынӕн ӕфсон агурӕм нӕхицӕн. Мӕ загътам, ацӕудзыстӕм, фӕзилдзыстӕм, нӕ программӕйы дӕр сараздзыстӕм, мӕ ӕрбацыдыстӕм, ист гыццыл исты куы вӕййы, уӕд нӕхицӕн ӕфсон вӕййы, уыимӕ та ӕрбацӕуӕм нӕ фыдӕлты бӕстӕм. Раст кӕнут. Уыимӕ, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй дзырдӕн зӕгъӕм, Сонер Ирыстоны ис фыццаг хатт. Нӕ? Цавӕр сты дӕ хъуыдытӕ, де нкъарӕнтӕ Сонер радзур ма Ирыстонӕй? Иристон ку цудтӕн, уой фӕсте хӕтун кӕнунмӕ райдӕдтон цума хӕтунатӕ. Ма иди Дигоркомӕрдӕмӕ рандӕн. Ма Чиколай тургъти райродан. Ма мӕ зӕрдӕ уотид ӕзмӕлун байдӕдта. Неке хӕццӕ радзурдтан гъӕуккӕгтӕ яба Чиколаймӕ. Дигоркоммӕ бахаудтан. Ма уоми коми гъӕлӕси дзорӕн бамбал фарстайчи ма Дзорун, мӕ зӕрдӕ ирайун фал еу гъӕуаггин ес, нӕ лӕдӕрун си мӕ гъӕуаггин. Мӕнӕ таджиппи коми ихалдӕхца ку цума агори, уотӕ агорун ци. Зӕгъун бай нӕ фӕразун, фӕрсуй, фӕрсун цӕунбӕл, фӕрсетӕунбӕл. Кудӕй, кудӕй ма. Еу чидӕр зӕгъун актон атас калнаг тума, еу нечи ерун чидӕр нӕййес ма. Уӕдта идӕмӕ цудан. Ладалески. Ладалескама, ма еу гъома ба хаудтан ма. Еу мӕ фӕццӕгъӕлӕн идӕ ку фондонӕн агоргӕ ма. Еу еу бахуарстан еу дуармӕ. Хо дзӕгӕ рацудӕй еу хестӕр. Ма загътон мӕнӕ мӕ джиппи халдӕхцадӕр ссирдтон, мӕ зӕрдӕ скалдӕй. Дигор комедӕн. Хабар дессаг адтӕй. Уӕдта кӕмӕдӕр бахуастан хотӕ. Уӕдта къофондони дӕр ӕрхъадтан уоми еу зӕронд ӕрдӕгкӕ. Еу нӕуӕг ӕрдӕг, еу базӕронд адтӕй. Уой хъӕбӕр дессаг адтӕй. Уоми радуа кодтан. Уордӕггӕй Чиколамӕ ӕрцудан ма нӕ мӕнӕ нӕ сахс мутлу Таймураз Цойроте хъӕбӕр нӕ цитгин кодта. Хъӕбӕр дессаг еу фингӕнӕн кодта. Уотӕ ӕрцудан, уӕдта бабӕй рас хъӕбӕр мӕхе ӕнгъӕлун райдӕдтон. Кино еу Сулейман ку адтӕй, Сулейман. Мӕхе Сулеймани хузӕн ӕнгъӕлун райдӕдтон. Уотӕ хъӕбӕр дессаг. Ма курсуттан ечи бон ма ачи бони ӕхсӕни хъӕбӕр райивтан. Ту дӕр ма бавдӕрдзӕнӕ. Ечи бонти дӕр радзурдтан. Хъӕбӕр дессаг. Рӕсугъд ӕвӕццӕгӕн схъӕр кӕндзыстӕм ироны, цы зӕгъинаг стӕм, йе уый Суренцыты радзырдта, уымӕн ӕз дӕр ӕвдисӕн уыдтӕн, уымӕн ӕмӕ иумӕ ацыдыстӕм. Дӕ хорзӕхӕй, Юра, дӕ фехъусын кӕ, куыд О, афтӕ уыди. Мах ныртӕккӕ нӕ телекомпанийы мӕнӕ нӕ уазджыты тыххӕй цӕттӕ кӕны документалон киноныв. Ӕмӕ уыцы бон, куыд фӕзӕгъынц, адихтӕ сӕ кодтам нӕхи хсӕн ӕмӕ сӕ фӕластам, чи дзы кӕцы комӕй рацӕугӕ ӕмӕ йӕ фыдӕлтӕ цы бынӕттимӕ баст уыдысты, йе уыцы рӕттӕм систам. Ӕмӕ иугӕр мӕнӕ Санеры кой кӕныс ӕмӕ Мутлу дӕр демӕ уыди уыцы бон, уӕд, уӕд ӕз мӕхи уазджыты кой дӕр ракӕнон. Мемӕ та уыдысты Лейла Албегты ӕмӕ Сӕбӕтхъуаты Джан, ацыдыстӕм Садонырдӕм, зджыд федтам, ӕмӕ дзы Лейла мӕнӕ афтӕ фырцинӕй раст хъыллист кодта, кӕд мӕ хъусы, уӕд мӕ уӕд ӕрхъуыды кӕндзӕни. Уыцы нывтӕ куы федта, уӕд. Мӕнӕ та кӕд режиссерты ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын уыцы нывтӕ равдисой. Мӕнӕ сты. Иугӕр Лейла ӕмӕ Джан ам не сты, уӕд Юра дӕ хорзӕхӕй сӕ бӕсты сын се нкъарӕнты тыххӕй Радзурдзынӕн, тынг ӕхсызгонӕй радзурдзынӕн. Фыццаг уал ӕрлӕууыдыстӕм Алагиры, уым Лейлайы бафӕндыди, цӕмӕй бынӕттон ӕфсинтӕй чидӕр фыдджын куыд кӕны, уый фена ӕмӕ тӕлмац кодта туркаг ӕвзагмӕ. Ӕз дам хъуамӕ Ирыстоны тыххӕй Туркӕн фехъусын кӕнон, зӕгъгӕ, фыдджын куыд кӕнгӕ, уый. Лейла фыдджын кӕнын куыд дӕсны, уый не ппӕт дӕр зонӕм, нӕ йӕхи рестораныл дӕр ма ахӕм ном и. Дарддӕр. Уӕртӕ уынут, хохмӕ фӕндагыл уыдыстӕм. Мӕнӕ ис нӕ хӕрзгӕнӕг дӕр, нӕ фыдджынгӕнӕг. Федтат, уӕртӕ афтӕ уыди. Ӕмӕ уый фӕстӕ ссыдыстӕм Садонмӕ. Раст зӕгъгӕ, ӕз ӕнхъӕлмӕ кастӕн ӕмӕ Лейлӕйӕн йӕ цӕссыгтӕ ӕндӕр хъуыдытӕй ӕртӕддзысты, фӕлӕ йын Садоны цӕмӕдӕр гӕсгӕ йӕ цӕстытӕ баумӕл сты. Уӕдӕ Джан дӕр афтӕ, куыд фӕзӕгъынц, уыцы ӕрдзон рӕсугъддзинӕдтӕм кӕсгӕ баззад ӕмӕ тынг тынг бафӕлладыстӕм, фӕлӕ нӕ бон тынг дзӕбӕх арвыстам йӕ уыцы рӕстӕг. Фӕнды ма мӕ уӕд зӕгъын, ӕз Мутлумӕ Санеримӕ ацыдтӕн ӕмӕ мӕмӕ диссаг фӕкасти Мутлу, ды афтӕ куы загътай, мӕнӕ сӕ Коламӕ куы фӕцӕйхӕццӕ кодтам, кӕд гӕнӕн уӕд ма режиссертӕ ракурдзӕн, ногӕй та нын уыцы нывтӕ цӕмӕй равдисой, Дыгургоммӕ куы цыдыстӕм, иу уыцы къамтӕвдисӕг Рӕдиут, уый. Ӕмӕ уӕд Мутлу афтӕ загъта, мӕнӕ зӕгъы, цыма мӕнӕн цы коламӕ бацӕуын, мӕнӕ раст цыма адӕймаг хазм скодта. Цӕгӕйдӕр ахӕм тыхджын хъуыдытӕ уыдысты. Ма бынаты Чколамӕ фӕцӕугӕ уыд. Мӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрцыдтӕн. Оми райгуырдтӕн цалцӕды анзи фӕсте Цума ечи афонӕн райгурдӕй ма мӕхе гъӕуай пойразлей, уотӕ мӕ еуӕй дӕр цӕуй. Ма мӕ зӕрдӕ хъӕбӕр исрайуй. Хъӕбӕр ба мӕхцӕуӕн кӕсуй ечи гъуддӕгутӕ. Ма ял амин ӕртиккаг цудӕй ма ялли цуди ба еу нӕуӕг рауӕн ку фенуй адӕймаг уӕд фулдӕрӕй-фулдӕр ӕ зӕрдӕ устурдӕр ке ӕ зонундзийнадӕ устурдӕр ке ма ялли цуди мӕн адӕймаг дон нимадзги ӕфсӕдгӕ фӕккӕй, куд нимадзуй, уотӕ донӕ кӕнгӕ цӕуй, уотӕ цӕуй адӕймагмӕ, куд фулдӕр цӕуа, уотӕ имӕ ардӕмӕ цӕун фулдӕр ӕнгъӕл кӕсун байдайуй, фулдӕр хицӕ кӕнун байдайуй. Мӕнмӕ гӕсгӕ уотӕ ма ма мӕнӕ сунердӕр ӕвӕдзи амӕй фӕстӕмӕ тагъддӕр цӕудзӕй. Ма рауонӕ агорджан ма цӕуджан. Афтӕ хъуыддаг цӕмӕн? Махӕн Турки еу ӕнсувӕр ӕрцудӕй ардӕгги. Будайти Селим, Славик. Адосой хӕццӕ фӕййеумӕ ӕма е ба ахон гъуддӕгутӕ кӕй нур рӕвдзӕ кӕй утил кӕннай ма зӕгъун мӕнӕ да идетӕ рӕвдзӕнцӕ рацо-бацо кӕнджан уордӕмӕ хонхтӕмӕ хонхтӕмӕ идет хонуй туристтӕ махӕн ба хабар не ӕмбӕлӕ инсай анзи уоми мах хӕццӕ адтӕй дигорон биччеу ардӕггӕй уӕдта раздахтӕй ма ами фӕццардӕн бар ракурдта ма ин ами цӕруй ма ӕз ин загътон рӕхке-рӕхкемӕ дӕмӕ ӕрбацӕуджан иншаллах Нуртен, цалынмӕ ӕнкъард кӕнын райдыдтай, уӕдмӕ дӕумӕ дӕр рахизӕм. Мӕнӕ ӕрдӕбон Зилим афтӕ загъта, Нуртен, дам, цыдӕртӕ айрох кодта, Садриддин, дам, цыдӕртӕ айрох кодта, зӕгъгӕ, мӕ, дам, Нуртен куы нӕ уыдаид. Цы айрох кодта Садриддин мем, цӕмӕй фӕкастӕ, уый схъӕр кӕн. Нӕ зонын, ӕз ӕй ӕртӕккӕ минут нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ Залимӕн йӕхи дзӕбӕх хъуыдыдзинадӕй афтӕ загъта, ӕнхъӕлдӕн стыр бузныг. Уӕддӕр Нуртен зонын ӕй, сылгоймаг утӕппӕт нӕлгоймӕгты хсӕн уыйас уӕндон нӕ вӕййы. Фӕлӕ кӕрӕдзийыл ардӕм. Фӕлӕ уӕддӕр дӕ хорзӕхӕй де нкъарӕнтӕ, дӕ хъуыдытӕ хӕдтӕхӕгӕй Ирыстоны куы рахызтӕ, уӕд. Мах Уазал бон уыди хъуыды кӕнын. Ацы хатты цӕуын ӕви фыццаг хатт тыхӕн зӕгъыс? Мӕнӕ ныртӕккӕ. Ӕмӕ махӕн тынг нырма нӕ бон ӕнӕсбӕрӕгӕй махӕн балӕууы нӕ зӕрдӕ цӕвынмӕ Ирыстоны тыхӕн. Ӕмӕ ардӕм куы рхизӕм, уӕд нӕ бинонты хуылфмӕ ногӕй бацыдыстӕм, уыйай ӕнхъӕл вӕййӕм. Ӕмӕ тынг хъӕлдзӕг вӕййӕм. Ардыгӕй цалынмӕ ацӕуӕм, уӕд хъӕлдзӕг вӕййӕм. Куы ацӕуӕм, уый фӕстӕ ӕнкъард вӕййӕм. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын хуыздӕр кӕй у, уый базыдтам. Куы ацӕуӕм, уый фӕсте цы тагъд фӕци заман, зӕгъгӕ, хъуыды кӕнӕм. Ардӕм ӕрбацӕугӕйӕ тынг хъӕлдзӕг вӕййӕм. Абон цӕуӕм, райсом иу цалдӕр бонмӕ баззади, зӕгъгӕ, хъуыды кӕнгӕ. Фӕлӕ куы ацӕуӕм, уӕд зӕм алцыппӕт фӕци. Нуртен, цӕмӕй йӕ адӕм ӕмбарой, мӕнӕ сымахимӕ та нӕ кусджытӕй ацыди Моргуаты Лада, демӕ ӕмӕ Садриддинимӕ, уыдыстут Заманхъулы, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд, ӕмӕ уым дӕр тынг разыйӕ баззадыстут, мӕнӕ ныртӕккӕ уыцы нывтӕ федтам, ӕмӕ уый дӕр уыдзӕни кинонывы хай, сымах дӕр уырдӕм бахаудзыстут. Бузныг. Бузныг мах тыххӕн дӕр. Фӕнды ма мӕ Зилимӕ фӕрсын, Зилим, дӕ хорзӕхӕй, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ сӕ цы бон нӕ фенын, уӕд сыл ӕнкъард кӕнын райдайын, нӕ? Фӕлӕ ма дӕ зӕгъӕм, кӕдӕм фӕндид акӕнын нӕ туркаг ӕфсымӕрты, кӕцы бынӕттӕ ма сын фенын кӕнис? Фӕндыди нӕ ацӕуын, иу бон зӕгъын, фӕллад суадзут ӕмӕ азилӕм, кувӕндӕттыл азилӕм, хъӕутӕм, дард хъӕутӕм, феной, куыд цӕрынц, феной, куыд дзурынц. Хъӕуты ирон ӕвзагыл нал дзурынц. Ӕмӕ адонӕн сӕ сӕйрагдӕр цыд у, цӕмӕй ирон ӕвзаг сфидар уа ӕмӕ йыл хуыздӕр дзурӕм, уый тыххӕй. Мӕ мӕ уый тыххӕй фӕндыди мӕ адонимӕ. Мӕнӕ нын бафтыди ацыдӕн нӕ къух. Фӕлӕ иннӕ хатт сӕ нал ауадздзӕн. Уыцы хабӕрттӕ хъуамӕ феной, цӕмӕй цӕрынц. Зонынц бирӕ, фӕлӕ ма цыдӕртӕ нӕ зонӕм, мах дӕр сӕ иууылдӕр нӕ зонӕм. Афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд. Фӕлӕ ӕз дын зӕгъын, адон ӕрбацыд Ирыстонмӕ, ӕндӕрхуызон фесты бирӕ хабӕрттӕ ӕвзагмӕ дӕр, мӕнӕ лӕвӕртты фӕстӕ дӕр хъусын сӕ нӕ, мӕ ныхӕстӕ чи сты, уыдон сты бузныг ныхӕстӕ мӕнӕ се рбацыды фӕдыл. Ӕмӕ уын стыр бузныг иу хатт дӕр ма зӕгъын, фӕлӕ цӕгӕйдӕр уыцы бынӕттӕм хъӕудзӕн йӕ ацӕуынмӕ ӕркӕсын хъӕудзӕн. Садреттинмӕ мӕ фӕнды афӕрсын. Садреттин ахӕм бынатмӕ баззади Ирыстоны мӕ кӕй нӕ федтай, кӕй нӕ бабӕрӕг кодтай иугӕр? Нал? Нырма бирӕ рӕтты ис. Хорз, вот та иннӕрдӕм. Дӕхи цы фӕндид ӕппӕты фыццаг фенын, кӕй нӕма федтай уыцы рӕттӕй? Ныр кӕд мӕ фӕнды фылдӕр хъӕуты фенын. Мах делегацийӕ ӕрбацӕуӕм. Афтӕ бӕлвырд университеттӕм, министрадтӕм бӕлвырд мӕнӕ стыр ныхасмӕ Дзӕуджыхъӕуы вӕййӕм. Афтӕ вӕййы иуӕй-иу хатт проспект Мира иу сахат азилын фадат мын нӕ вӕййы ӕмӕ фӕстӕмӕ ацӕуын. Ӕмӕ мӕ фӕнды ныр Дзӕуджыхъӕуы кӕроны дӕр районтӕ ис. Уым цард куыд у, хъӕуты цард куыд у. Заманхъулы уыдтӕн мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, мӕ фыдӕлты хъӕуы сты, уӕдӕ уырдыгӕй ацыдысты. Мӕ скъоламӕ дӕр бацыдыстӕм, сывӕллӕттӕ дзурынц ӕхсызгон уыди иууыл. Уӕ къух сисут, чи зоны, уыдон, зӕгъгӕ, иу класс. Дыууӕ сывӕллон нӕ систой, уыдон дӕр, дам, мах ӕмбарӕм, фӕлӕ дзурын нӕ фӕразӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мын уый тынг ӕхсызгон уыди. Хъӕуы дӕр бирӕ, иу цалдӕр хатт уыдтӕн, зыдтон, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Фӕлӕ ды ӕрдӕбон цыдӕр бафарстай, Ирыстонмӕ ӕрбацӕуын куыд у. Ӕз дӕм цыдӕр зӕгъон, еныр диаспорайы цард ам чи цӕры, уый нӕ бамбардзӕни. Хъуамӕ уыцы царды, уыцы ӕндӕр фӕсарӕнты цӕринаг дӕ уӕд. Мызӕй арӕх зӕгъын, Ирыстоны уынгы куы цӕуын, мӕ мӕ къах зӕххыл куы рывӕрын, уӕд хъаруджындӕр, тыхджындӕр зӕххы уӕлӕ лӕууын, уыйау мӕм кӕсы. Мӕ уый куыд бамбарын кӕнон, йӕ ныр мӕ фыдӕлты бӕстӕм куы рбацӕуын, уынгы цӕугӕйӕ дӕр ма мӕхи ууӕнкджындӕр цӕуын уынгы. Мӕ къах афтӕ йедтӕй ӕрывӕрын, уыйау мӕм кӕсы зӕххы уӕлӕ. Федтай ма, дам, Садреттин уырыссагау нӕ зоны проспект Мира, дам. Цыдӕр, цыдӕр ма дын зӕгъон, иу бахатыр кӕн, уӕдмӕ апастӕн цыдӕр ӕхсӕнад ис, уырыссаг курс байгом кодтой, Мӕ уырдӕм цӕуы хынджылӕг кӕнын, кӕй зонын донимӕ. Мӕ зӕгъын, цы бакӕнон, иннӕ аз мӕ мах дӕр базондзыстӕм уырыссагау йеддӕмӕ куыд дзуринаг стӕм кӕрӕдзиимӕ, зӕгъгӕ. Уый ма Мутлу зоны спокойной ночи тӕтты дӕр базыдта, нӕ уыцы ныхӕстӕ. Чуть-чуть. Чуть-чуть сӕ базыдта. Мӕн нӕ фӕнды. Афтӕ дзурдзӕн сымахимӕ. Семӕ ма ӕнцон Алы хабары фылдӕр ӕнцон у, тынг ӕнцон у, фӕлӕ мӕнӕ нозтмӕ хӕстӕг кӕй нӕ цӕуынц ӕмӕ семӕ куы сбадай, цавӕрфӕнды фынг дӕр уӕд, кӕмфӕнды дӕр уӕд, хъӕуы дӕр уӕд, горӕты дӕр уӕд, уӕд бадыс ӕмӕ мӕнӕ ныхас кӕныс мӕнӕ мӕхион, мӕнӕ мӕхи туг. Ӕмӕ уый тынг ахсджиаг у. Ацы нозт чи у, уый кӕй, кӕй йӕм нӕ цӕуынц, Мах дӕм кӕй цӕуӕм, уый у тынг ӕвзӕр. Адон кӕй нӕ цӕуынц, уый та у тынг хорз. Ӕмӕ рӕстӕг чи у, уый ӕнцондӕрӕй цӕуы, ӕнӕрисгӕ, стӕй ныхас кӕрӕдзиуыл бады. Мӕ уын стыр бузныг уый тыххӕй дӕр. Стыр бузныг уын зӕгъӕм мах дӕр. Нӕ рӕстӕг, хъыгагӕн, режиссертӕ афтӕ зӕгъынц, фӕтагъд кӕнут, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Сымах тагъд цӕуын хъӕудзӕни Туркмӕ, ӕмӕ иу рӕствӕндаг кӕнут, фӕлӕ ма мах фембӕлдзыстӕм документалон кинонывы Зелим дӕуӕн дӕр стыр бузныг кӕй ӕрбацыд абон нӕ уазджытимӕ, уый тыххӕй. Ӕмӕ уагътой, фӕлӕ уӕддӕр. Нӕ программӕйы кӕрон ма мӕнӕ ахӕм дыууӕ видеойы. Зонӕм, Оренбурджы областы цы фыдбылыз ӕрцыд, уый тыххӕй. Сӕдӕгай хӕдзӕрттӕ доны бын фесты, адӕм ӕнӕ цӕрӕнуӕттӕй ӕмӕ мулкӕй баззадысты. Хӕдзарадон цӕрӕгойтӕй, хӕдзарон цӕрӕгойтӕй бирӕтӕ ӕвӕгӕсӕгӕй доны астӕу аззадысты. Мӕнӕ кадртӕ цалдӕр боны размӕ апарахат сты, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хӕдзаронтӕ куы лыгъдысты, уӕд сӕ куыдзы ныууагътой. Ирвӕзынгӕнджытӕ йӕ рудзынгӕй ауыдтой, авг асастой ӕмӕ куыдзы доны уацарӕй суӕгъд кодтой. Бакӕсут ма, нӕлгоймаг сывӕллонау куыд цин кӕны къӕбылайы фервӕзын кӕнын, сӕ къухы кӕй бафтыди, ууыл. Фырцинӕй йӕ цӕссыг ӕмбӕхсгӕ дӕр нӕ кӕны. Мӕнӕ та иннӕ видеоӕрмӕг. Ам нӕлгоймаг ирвӕзын кӕны уӕртджын хӕфсы. Ӕрмӕст донӕй нӕ, фӕлӕ ӕнӕдон ран кӕй аззад, уымӕй. Цӕрӕгой бӕласы бындзӕфхӕдты ныссагъд ӕмӕ йӕ бон йӕхи суӕгъд кӕнын нӕ баци. Бирӕ рӕстӕг кӕй фӕтухӕн кодта, уый бӕрӕг у, сӕдыхис доны цӕрӕг. Ӕвӕццӕгӕн, йӕхицӕн аирвӕзын ӕнхъӕл нал уыд, фӕлӕ йӕ йӕ амондӕн адӕймаг федта ӕмӕ йӕ кӕм кардӕй, кӕм къухы тыхӕй зайӕгойы уидӕгтӕй суӕгъд кодта. Уӕртджын хӕфс йӕхи доны куы ауагъта, уӕд йӕхимӕ рцыд. Уымӕ гӕсгӕ цӕрӕгойӕн, сырдӕн баххуыс кӕныны хъуыддаг дзурӕг вӕййы адӕймаг стыр зӕрдӕйы хицау кӕй у, ууыл, ӕмӕ уыцы миниуӕг кӕны адӕймаджы адӕймаг, уый цӕуы Хуыцауы зӕрдӕмӕ, уымӕй гоймаг йӕхицӕн кӕны удыбӕстӕ. Зӕрдӕрухс изӕртӕ уыл кӕнӕд, ног цауты фидиуӕг ног къуыри уыдзӕн. Люда хӕдӕгай зоныс ӕй ног къуыри ӕхсӕз кусгӕ бон и уый? Зонын сӕ ницы кӕн, исты та кӕндзыстӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕ хъару ӕмӕ уӕхӕдӕг уӕдӕ ӕнӕниз ут. Хӕрзизӕр.